Hana gantoe jih. Negara Aceh han jeuet gantoe. Nama negara han jeuet gantoe. Muphom, huköm negara han gantoe. Uroe nyoe persoalan Aceh adalah penjajah peuteubiet. Uroe nyoe kita kan tatuntut Aceh merdeka bak IPAI. Iji ureueng teuka, hana tatuntut rumoh deh nyoe bak pencuri. Peuteubiet pencuri lam rumoh. Keupeue tatuntut rumoh pencuri pun sama jih nyan. Ka jeulaih. Jadi MoU nyan hana dasar huköm dan bukan huköm internasional. Han jeuet tamumat. Ka, nyan pih memorandum understanding, kesepahaman bersama, lagèe lôn malam nyoe, jeuet lôn peugah haba jeuet. Han jeuet tuntut lôn droeneuh. Nyan MoU nyan han jeuet tatuntut, pat tatuntut nyan. Ureueng menyerah, peue tatuntut ureueng menyerah. Ha, teuma ka iteubiet dari jalur negara Aceh dan Perdana Menteri Aceh ka geupecat droe keudroe. Phon geupecat watèe geuteken MoU Helsinki, keudua, watèe jeuet keu lamiet geumeusumpah ngon Quran, geuhina Quran dan geupeumulia Pancasila. Dan ka jeuet keu lamiet jawab. Na jeulaih bahasa lôn lé? Kadang peue payah peugah bahasa Belanda peue? Dumnoe ka jeulaih tapeugah, ya ka taulang, taulang. Umat hayu that droeneuh, kon hayu, nyoe huköm. Sabab ijih, han jeuet tapeugah perjuangan nyang hana huköm, han jeuet tapeudong nanggroe nyang hana huköm. Hana pemimpin dilanggar huköm negara jeuet, han jeuet tapeugah kon pengkhianat. Nyan peugah nyang mulia wali nanggroe deungon putra jih mulia jih. Mulia bak ipajoh darah bansa Aceh. Mulia bak ikoh beudé. Mulia bak ipeubloe nanggroe Aceh. Nyan ka mulia aneuk kheun droeneuh nyoe. Na jeulaih bahasa lôn, nyoe rekam oh, peutrok bak ureueng nyang bersangkutan. Nah, bèk jak peugah-peugah mulia keu ureueng peubloe darah bansa Aceh, ureueng piep darah bansa Aceh, ureueng peubloe nanggroe Aceh. Peue jih mulia? Na jeulaih? Jadi MoU nyan lam lumpoe Teungku, propaganda nyang kheun lôn. Jadi bèk meulumpoe cot uroe, lheueh dipeubloe nanggroe. Masa nanggroe jeuet ituka ngon saboh partai lokal, jeuet ituka ngon ateueh nan lembaga wali nanggroe. Wali nanggroe nyang na di Aceh nyan hana urusan ngon wali negara. Di dalam hierarki kekuasaan dan hukum negara Aceh hana wali nanggroe, nyang na wali negara. Wali negara nyang phon adalah Teungku Muhammad Saman, geukheun Teungku Chik di Tiro. Ha? Lheueh saja didrop Mahmud Syah sebagai raja nyan ditawan, geucok alih sebagai wali negara. Muphom lah? Jadi MoU nyan cot tiep lam paya deh, bèk peubangai-bangai bansa Aceh. Nyan awak-awak teken MoU pih paya man kon geutanyoe nyang peurupa hukum negara Aceh nyan. Muphom? Jadi na nyang kureueng jeulaih lom. Negara Aceh han jeuet tagantoe. Hukum negara Aceh han jeuet tagantoe, nyan hukum negara Islam. Berarti Quran, hadis, sunnah Rasul, ijma ulama. Peue tagantoe? Nyang meugantoe adalah peumeurintahan jih. Barô jih peumeurintah Aceh nyan geumat lé raja, 44 droe raja. Muphom? Dari muphom Malikul Saleh 1205, 300 thon kemudian, lahirlah kebangkitan Islam sedunia. Aceh menjadi pelopor kebangkitan Islam oleh Ali Mughai Syafil Alam, thon 1500. Berjaya Islam nyan watèe 1601 sampai 1636 oleh droe geuh Raja Sultan Iskandar Muda. Karena kerajaan Aceh sampai trok Semenanjung, trok Singapura nyoe. Nyan Malaya tamong geutanyoe. Saboh Sumatera nyan tatanyoe mandum. Tapi uroe nyoe tinggai bak ujong pulo Sumatera kan? Pakon? Nyan benteng balong. Peu keuh lalè, peu keuh abai, peu keuh geutanyoe hana deungon jaweueb. Sebagai aneuk cucoe dari raja-raja jameun. Jadi MoU sigoe teuk nyan hana dasar hukum, nyan cot tiek lam paya, nyang melanggar ngon hukum negara Aceh, melanggar ngon Sumpah Aceh Merdeka, melanggar ngon Deklarasi Sapangan, melanggar dengan proklamator nyang geutuléh lé Wali, proklamasi nyang geutuléh lé Wali, 4 Desember 1976, melanggar meumandum hukum Aceh nyan. Jadi, soe nyang peucaya keu MoU nyan, nyan geukheun ureueng pungo, sabab hana mumat hukum. Bak ureueng pungo hana hukum. Bak ureueng mabök hana hukum. Maka, ureueng mabök ngon ureueng pungo hana jeuet tadenda jih sabab jih pungo. Muphom? Jadi, soe mantong bansa Aceh nyang teurimong MoU nyan ureueng pungo, nyan kheun lôn peugah. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, na jeulaih? Jeulaih, Bang, ka jeulaih. Teuma Teungku Apek, na jeulaih Teungku Apek, aci neutanggapi bacut, Teungku Apek. Bèk jeuet saboh salah pahaman teuk. Ya, menurut tasimak tanyoe memang geupeugah gobnyan, MoU nyan hana berdasarkan hukum, tapi berdasarkan kesepakatan. Tapi beuna tateupeue tanyoe, kesepakatan nyan watèe geuba nyan bendera bintang buleuen, hana geuba bendera laén. Jadi meunyoe taperjuangkan nyoe, nyoe sungguh sulit. Bahwa nanggroe-nanggroe laén nyang ka lheueh geupeuyakin lé wali jameun di ikat diplomasi na padum boh negara pernah. Maaf, maaf, Teungku, maaf, Teungku. Bèk meucawa ureueng deungoe teuk. Nyan droeneuh ka na meulumpoe. Nah, keuneuk peuruh-peuruh nan wali. Teungku Hasan hana urusan ngon MoU. Teungku Hasan nyan dikorbankan lé awak limong droe nyang menyerah nyan. Ya, jadi tanyoe paham. MoU nyan ata hana bèk peugah nyan melanggar ngon Sumpah Aceh Merdeka mantong ka melanggar. Ci baca MoU, ci baca Sumpah Aceh Merdeka. Kiban cara droe nak peugah mé-mé bendera. Urusan ngon bendera. Nyan urusan ngon limong droe ureueng. Dan perjanjian MoU kan ada bendera bintang buleuen. No, no, no. Nyan droeneuh ka salah. Limong droe ureueng nyan hanjeuet ipeuboh nan ateueh nan negara Aceh. Iboh nan Gerakan Aceh Menyerah jeuet, atau Gerombolan Aceh Menyerah, atau Gerombolan Anti Merdeka. Hanjeuet mé Aceh dan hanjeuet mé bendera. Hana urusan. Dan bendera negara Aceh, neujak peugöt nyan, beujeuet keu bendera provinsi, hanjeuet. Muphom mo? Droeneuh bèk na sebut-sebut nyan, sabab droeneuh peugah haba hana dasar hukum. Lôn kon lôn teuntang pakon, karena tanyoe tameurunoe ileumèe, Teungku. Bèk lé, Teungku Agam. Nyoe teungoh tameurunoe, nyoe teungoh tameurunoe, Teungku. Bèk lé, bèk lé, lam MoU. Bèk lé, bèk lé. Lam MoU hana disebutkan bendera bintang buleuen. Nyang na disebutkan Aceh berhak memiliki bendera, lambang dan himne. Nyang meunan. Ya, dalam perjanjian, tapi kan nyang jiteupeue lé awaknyan perjuangan bahwa nyang ibai lé Malik Mahmud dan padum droe peutinggi nyan kan di ateueh wali. Karena wali watèe nyan ipeugah sakét. Ban bahkan watèe geuwoe Malaysia pun wali sepakat. Sampoe trok Aceh, sampoe trok meurumpok ngon Yusuf Kalla. Hana geumeurumpok wali. Teungku meutuah, nyoe ka lôn bantah laju nyoe. Droeneuh nyoe ka meucawa ngon dasar hukum. Sipa-i nyan na dasar hukum jih, Pancasila dan dasar 45. Geutanyoe na dasar hukum droe teuh. Jadi watèe droeneuh neubaca Sumpah Aceh Merdeka, neubaca MoU nyan, itamong peue hana? Pakriban cara droeneuh jeuet neujak tuka nanggroe teuh, uroe nyoe Meuntroe Malik ban Perdana Meuntroe hôi mé. Pakriban cara seumiké lé? Pakon nyoe lakèe meu'ah, pakon hana trok keunan cara seumiké? Nyan nanggroe Aceh nyan hanjeuet tatuka ngon barangkapeue mantong. Ngon nanggroe Indonesia hanjeuet tatuka, bèk lé ngon partai lokal. Ya, secara garis besar bangsa Aceh, oke, lagèe droeneuh peugah, memang hanjeuet tatuka. Garis besar, nyan hukum, hukum Teungku. Meunyoe ka langgar hukum, berarti droeneuh kon lé bangsa Aceh. Nyoe ka lôn kheun keu droeneuh. Ka meunan. Meunyoe droeneuh ka langgar hukum negara Aceh, droeneuh kon lé ureueng Aceh. Bèk lé, nyan kepada Teungku Apek. Jadi, buku wali kan. Wali hana geupeujuang nanggroe nyoe kepada harta dan kepada tahta. Nyang meunan nyan meutuléh bak buku nyan. Dan itu hana geupeujuang, peujuang dong untuk peujuangan nyoe kon untuk keu harta dan kon untuk keu saboh jabatan. Nyang meutuléh. Ya, secara garis besar beutôi lagèe ureueng droeneuh peugah, lôn hana dawa secara garis besar. Meunyoe ka garis besar jih hukum jih keupeue neupeutentangkan lom droeneuh? Peue teuma dawa lom? Nyoe kon ka bak kunci dah peugah haba. Berarti kheun lé sipa-i, soe mantong nyang meulanggar Pancasila jih makar, jitimbak maté, sah kan? Menurut hukum jih. Ya, memang prosedur awaknyan kan tugas TNI. Jadi, peue nyang dawa lom droeneuh, bèk lé neupeudebat, abéh watèe hana mupeue, taceurita laén mantong. Jadi, droeneuh nyan ka silap, meurunoe lé ideologi Aceh Merdeka dan hukum negara Aceh. Tipak luwa lé keu Aceh. Abéh watèe tanyoe hana mupeue. Bagai tai tambui meunyoe silap. Kan peurunoe. Teungku na, na peurunoe. Kan jeuet. Hana, abéh watèe, tanyoe hana watèe lé tapeurunoe. Sipa-i jih, kon teungku taju. Kali lôn peugah, aku peugah lôn awak nyoe, perjanjian nyan hana dalam merdeka, keupeue bendera jih. Ilôn keuneuk peugah bak bangsa nyoe, keuneuk peugah kan meutingkat foto wali hanjeuet iboh lam partai nyan. Nyan, tingkat foto Teungku Lah hanjeuet iboh lam partai lawak nyan. Nyan keuneuk peugah. Cuma ka iboh-boh ju hom inan. Nyang keunan meujawa aneuk bangsa, hana tutoe droe. Bahasa kontra intelijen nyoe keuh lagèe bahasa bunoe. Peue tujuan tajak ubah ilèe? Oh, mana udah buat. Kan? Meunoe bacut. Izin, geutanyoe mandum. Nyan tateu'oh geutanyoe. Geutanyoe meunyoe hana prinsip perjuangan, geutanyoe lalè, tidak peutupat nyang hana mupeue urusan. Nyan keuh lumpoe jih, nyang peutupat geutanyoe, lumpoe droe, peugah droe, bèk jak peugah geutanyoe. Maka sinoe peureulèe ureueng-ureueng nyang na prinsip geuh, na peureulèe ureueng nyang istiqamah. Bèk gohlom itanyong ka hana meupatot. Jadi watèe tapeujeulaih ngon huköm nyang hana muphom huköm, nyan keuh ka gunci, kan? Ka kunci. Bèk ilèe nyoe lakèe meu'ah bak droe beuh, bèk salah na artikan. Meuseu beudôh wali uroe nyan watèe mantong na umu geuh, keuluwa sang kubu geuh, geuteurimong Indonesia, wali mantong pih hana jeuet taseutôt. Nyan kan dasar Sabab kon milék perorangan Aceh nyan, milék bansa Aceh. Maksudnya di hukum negara Aceh nyan geupeubloe lé wali keu Indonesia. Hana tasadar kan demisioner keu dalam istilah hukum. Peue bak geukheun wali nyoe lôn damé keunoe. No, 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 no. Hana teuta droeneuh, droeneuh ikot tanggung jaweueb ureueng Aceh cukup jai ka maté. Dan nanggroe Aceh nyan hana tatuka jih ngon sidroe ureueng. Beurangkasoe jeuet. Assalamualaikum. Jadi aspek hukum nyoe leubeh tinggi daripada kepentingan-kepentingan yang pribadi. Jadi meunyoe geutanyoe ka tameuhuköm ngon saboh huköm, ha, hana jeuet tapeumaén huköm jih. Hana jeuet tategakkan nanggroe meunyoe hana huköm. Sekalipun pemimpin memiliki kewajiban untuk geutaati huköm nyan. Peulom nyan huköm Islam di Aceh nyan. Nyan peureulèe paham lé, bèk teungoh banggaloi ci kaco lé aneuk ciret bacut nyang geupeu teungku-teungku droe teuh, geupeugah droe ulama nyoe bèk tameuprang Indonesia jih ureueng Islam teubuka jih pemimpin nyang sah nicon neutiek lam paya. Paya tau sipak lam paya ju. Nyoe ka kata. Oke, Teungku Agam, Teungku Fadlon, na saboh pertanyaan dari lôn. Jeuet lôn tanyong saboh pertanyaan? Siribèe boh. Penting keu peukara Aceh, bèk na tanyong peukara beukeun sipa-i balon. Nyan hana, hana. Bèk lé, na komen umpama daripada Teungku Apek, wali ka lheueh meurumpok ngon Yusuf Kalla dan ka jeuet keu warga Indonesia kah? Nyan na peundapat asli, nyan. Bèk lé, kon nyoe lôn jaweueb keupada gobnyan kah? Wali hana meurumpok ngon Yusuf Kalla. Dan jeuet keu warga Indonesia, wali watèe teungoh koma geuh, jiuroh KTP gobnyan untuk jeuet keu warga Indonesia nyan teungoh koma, nyan meuninggai geuh. Jadi wali jeuet keu warga Indonesia teungoh hana sadar meunan. Dicobloskan dalam ADM negara Indonesia secara tidak sadar meunan hukum jih. Oke, Teungku Agam Ataullah, Teungku Fadlon. Nyoe na saboh pertanyaan dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe pertanyaan dari lôn, peue langkah-langkah tanyoe untuk tacok nanggroe beumeurdeka? Kiban cara-cara jih dan kiban langkah-langkah jih? Leubeh dan kureueng, lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, izin, terima kasih. Seubeutôi jih kan payah lôn ulang ata thot. Seubeutôi jih meunyoe na reukaman layeue bak ata lôn peugah awai nyan ka jeulaih. Nyang ulôn peumulia Teungku Ibrahim, phon ilèe taqabbalallahu minna wa minkum, meu'ah uroe raya, uroe raya kurban, beuneutem kurban mandum keu peujuangan. Nah, jadi persoalan pakiban langkah jih meunyoe di luwa nanggroe na ikheun lhèe boh instrumen politik beudeupat Aceh hana payah muprang. Phon ikheun instrumen dekolonisasi sistem di PBB nyan mantong dibuka untuk aneuk-aneuk nanggroe nyang jajahan. Dasar jih peue maksud kolonial? Tanyoe kan pernah dipeunyata prang lé Belanda. 26 Maret 1873. Pernah dipeunyata prang lé si Megawati. Tanggal 19 buleuen 5 2003. Dua boh nanggroe ka peunyata prang terhadap Aceh. Nyan jeuet tatuntut di Mahkamah Internasional dengan syarat beuna saboh nanggroe nyang akui geutanyoe tajok mandat, kuasa peunoh, ikheun machtiging bahasa Belanda. Nyan diproses jih di PBB deh melalui sidang umum PBB. Nyan beudidukung tujoh boh nanggroe treuk sehingga jeuet tamé bak Mahkamah Internasional. Selesai. Dikeutok palé teubiet Indonesia, peue urusan nyoe? Nyan ikheun instrumen politik. Nyang keudua ikheun win-win solution. Self determination. Nyan jeuet. Lagèe peugöt lé Timor Leste. Bèk lôn cerita, na pertemuan tripartit antara Timor Leste diwakili lé Portugal, Indonesia diwakili oleh Thailand. Nyan contoh lôn peugah beuh. Jadi, oleh Portugal dilakèe bantu bak Inggris. Inggris karena jeuet dipeurintah Amerika, dibeudôh lah Clinton untuk dipeudamé nyan, dipeuteupat nyan. Sehingga lahirlah perjanjian bak 12 Maret Salalong 2003, 1999, 6 buleuen kemudian lahir referendum di Timor Leste. Nyan ikheun win-win solution. Cuman secara hukum negara Aceh, geutanyoe hanjeuet ata nyan. Nyan menurut pemikiran lôn, tetapi untuk nyan tergantung pimpinan nanggroe. Pakon meunan? Sabab geutanyoe nyoe nanggroe nyang sah, nanggroe tuha nyang ka teudong ka meuribèe thôn, sedangkan Timor Leste hana dasar nanggroe jih. Jeuet peugah win-win solution. Meunyoe geutanyoe peue dasar nanggroe jih, sabab si Soekarno dicaplok nanggroe tanyoe, ireupah, irampok. Lagèe irampok itangen droe neh. Ngon cara tanyoe jeuet tameudeungoe tabagi tangen siblah sapo gara-gara icu-meucu pencurian. Pane hak pencurian nyan jak peuteupat tangen geutanyoe teuma? Meunan cit nanggroe. Jadi, nyoe peureulée pemahaman dan pemikiran intelektual nyang beutôi-beutôi nyang muphom deungon sistem-sistem instrumen politik bunoe lôn peugah. Nyang keu lhée ikheun instrumen politik goodwill international community, nyoe hanjeuet lôn peugah. Nyoe hanjeuet lôn peugah. Nyan strategi. Ha, kamoe nyan nyang i luwa. Meunyoe i dalam, nyan tanyong peue langkah, mulai uroe nyoe droe Teungku Ibrahim bék peugah haba lé ngon camat, ngon keuchik, ngon sapeue ateueh nan jaroe kaki bék peugah haba. Bu mulod di mé maté aneuk bék jak. Nyang nyan. Ka merdeka droeneuh. Dan seluruh meuseujid, seluruh dakwah, seluruh 54 goe, 54 goe minggu, 54 goe Jumat dalam sithon. 365 uroe. Berarti na 54 goe minggu, berarti na uroe Jumat, na 54 goe Jumat. Seluruh Aceh peugah Aceh merdeka, paih plui bai. Nyang keunan tu kai, kan lakée kan? Nyan solusi. Terima kasih. Gét, saboh teuk. Oke, nyan lagée droe peugah beutôi. Bék meujak bak camat, bék nyoe, bék jéh. Cuma meuseu nyoe posisi lôn inoe di luwa nanggroe. Cuma tangieng aneuk nanggroe inoe kadang-kadang na nyang deuk troe. Inong badée kadang-kadang na deuk troe. Tangieng mantong-mantong kombatan kadang-kadang na iteumé maté, sakét, hana teuurôh. Na nyang jak u lampôh, na nyang jak u laôt. Sabab pakon? Sabab ureuëng nyan hana kuasa, hana ilah daya, hana pat geupeugah hai. Jeuet tangieng jameun inoe di Aceh, nanggroe Aceh nyan, soe nyang le péng, dia yang berkuasa. Nyan ci neujelaskan sigoe. Jeulaih jih karena seubab musabab, Teungku Ibrahim. Seubab jih karena na peunjajah, uroe nyoe iteubiet Jawa, ata droen peugah uroe nyoe juga deuh. Nyan kan simpel that. Lagée droeneuh meuseu, di rumoh droeneuh sabe na meucueng ék tikoh. Bée tikoh, bée nyoe, uroe nyoe iteubiet tikoh, uroe nyoe cueng hana lé, ék tikoh tan lé. Kan simpel. Kan hana payah jak keuluwa Amerika atau bak teumpat lôn tinggai Belanda kan? Uroe nyoe iteubiet Jawa, uroe nyoe ureuëng Aceh payah awai bangon Aceh. Ingat bra-bra itu menyong. Aku dah kemo. Bukan aku dah kemo dengan malam. Nyan cit teuka, pada bukan malam. Dah kemo utak-utak. Oke, na jeulaih, na jeulaih, Teungku Ibrahim. Peue peunyakét jih? Penjelasan dari droe, hai, meusaji singkat padat nyoe bak lôn kaji, ya. Singkat padat. Alangkah baik jih nyang leubeh neujelaskan lom seusingkat-singkat jih kan leubeh göt lom kan. Sabab uroe nyoe meunoe Teungku Ibrahim, nyoe walaupun hana tanyong lôn peujeulaih baroe meusti. Pakon ureuëng Aceh timoh peureunah lagée droeneuh. Phon ilée ubeuet kon ka ipeurunoe Pancasila, ka irhah utak ngon Pancasila, ka irhah utak ngon tempe, ka irhah utak ngon peucal lili, ka irhah utak ngon keutuprak Jawa, ka sinetron macam-macam. Kau ka meujak peugleh lom adanya. Tak. Jadi ubeuet neuh ka neueu sinetron di Pukek Lubuk Watèe Rhung neukhém raya-raya lom. Mana nonton si Jojon lom. Bangga lom. Hana peue dong ka keujadian di Aceh nyan. Ha kan, nyang galom na, alah, hana deupeue peugah. Nyan seubab musabab jih. Nyan kheun propaganda, ikheun lam bahasa Inggris. Ha, di teungku nyoe, teungku jéh pih hana lé, uroe raya meuuem keudeh ngon camat, meuuem keudeh ngon sipa-i. Oh, kok itimbak dada-dada blah Syafi'i ka tuwoe. Itimbak ureuëng lagée timbak bui, lagée timbak teungku Banda Kiah, itu pesantren tuwoe. Nyang timbak ureuëng di simpang nyoe, disiksa di rumoh geudong, ka tuwoe keu mandum nyan. Man meunyoe takheun bahasa kasa, memang ka jeuet keu lumo. Jeuet keu wali apa? Man lumo, keunan peugah abang lumo tu, man. Bang keudroe Teungku Ibrahim. Nyoe contoh lumo. Kamoe muphom, kamoe muphom. Ka jeulaih ngerti. Hana peukaét pineung 17 Agustus, dah boleh peukaét pineung lah 17 Agustus. Nyan hari 4 tahun dah, hana 4 tahun. Oh, agama Taurat, terima kasih atas penjelasan jih. Yue ék bak pineung ayah, eh? Tak kira uroe 17 yue ék bak pineung ayah. Nyoe tarék-tarék tambang. Tanyoe tambang taloe tarék. Ya, awaknyan tambang tanyoe tambang meuh tarék lam nyang keudeh. Tambang minyeuk tarék lam nyang keudeh. Makasih, makasih. Tanyoe tarék-tarék taloe inan. Nyang keudeh taloe kukeng. Nang cok awaknyan. Tanyoe jipeugah keu até, keu até nyang jaga dampôh jih, nyang meunan. Cuma tanyoe sagai hana sadar droe, jipeugah keu até, meunan, meunan jaga atra jih. Nyoe lôn tamah. Oh, kan Teungku Ibrahim ka geutreun. Buku tu buat mau punya cara nyan, kan? Oh, hai dia berjalan, udah kemo. Ka ureueng deuk ai peugah. Ka takeu lé. Ureueng deuk, deungon peugah nyoe, peugah ureueng deuk. Ada ilong kok deuk cit teungoh malam. Nyan ban, göt jroh dah. Allahu Rabbi. Oh, ka dah. Ureueng nyan ka abéh kusenyum uyueb. Hana teumé ureueng. Yo, keudai geuteumayang. That na dah. Ureueng nyan ka kujok uduk. Hana. Meunoe geupeugah lé Bang Fadlun, Profesor Doktor Yona Ayub. Yue, kan. Ubat. Ubat ya, yue. Dan nyoe kongsi dua boh tu, Bang. Kan dia ubah ke doktor, profesor dengan dua boh. Ha, nah. Bak ureueng Aceh inoe ko. Baik lé, bak ureueng Aceh inoe nanggroe. Mangat tapakat meu'en abée daripada tapakat peugah Aceh merdeka. Gét tapakat meu'en abée. Nyang meunan. Meunyoe rakan kan, ilôn nyang peugah Aceh Merdeka memang hana kém meubacut pih. Beutôi, hana mayang-mayang inan. Meuubé leupông hana mayang lôn nyang peugah Aceh Merdeka. Ha, tanyoe rot kukhém, bak peugah ureueng Aceh deuk. Ha, beutôi, Pak. Nyang inoe rot kukhém peugah ureueng Aceh deuk. Jeuet deukhém ngon meunan nyoe, hantom deukhém keu lôn nyang peugah masalah Aceh Merdeka. Kana aku bayang ruhueng, aku teupeu meuta nyang ruhueng teuka aku ingat. Kiban ijajah deh. Memang Teungku Apeh kan, Teungku Apeh ka padub reuga tajeulaih kan, mantong hana muphom, mantong geuputa-puta lam NKRI kan, kan. Jadi, bah lôn peutrön meunyoe meunan. Daripada jeuet keu dawa buta tu kan, dawa. Jadi meunan Teungku Apeh kan, nyoe kulakée meu'ah barô Teungku Apeh. Ha. Ka jeuet neusimak-simak droe. Payah tacuci utak droe. Ha, tacuci lé Pancasila budok nyan, ya. Wali sendiri hana geuteupeue, ya. Di Bayu pih hana geuteupeue kai peugah tu. Wali hana geuteupeue dipeurahô lé pengkhianat nyan. Nyang limong droe pengkhianat nyan. Nyan dipeurahô wali. Nyan ban. Ya jok merdeka, ya jok otonomi khusus lam NKRI. Mangka buet maram jadai buet. Nyan ban. Tapi, Ayah Hasyim, lôn deungoe lé kabar burung, lé kabar pasti hana teupeue. Watée ureueng nyan sampat ideh ujak keunan, peue na idrop cit lé ureueng nyan kiban? Peue na sempat diintegrasi ureueng nyan lé phon? Kiban? Menurut droe nyang saksi udeb empat droe keunan nyang mulia Teungku Baselon. Ipeulon keu mandum. Kali drop mandum wajé. Jeuet ceurita, Teungku Agam, ni ceurita bacut mai deungoe na peue-peue. Peukara wai drop. Hai meunoe, seubeutôi jih meunyoe taceurita nyan kan nyoe tabuka aib gob. Dalam Islam kan han geubi buka aib. Meunyoe karena sebagai public figure, sabab urusan idrop nyan kan urusan masalah Aceh. Dari tekanan-tekanan dari pihak sipa-i watée jameun Megawati nyan. Bahkan idrop nyan kebetulan tanggal 12 buleuen 6 thon 2003, di Aceh kan baru Di Aceh dipeugét prang lé sipa-i, peunyata prang tanggal 19 teungoh malam, buleuen 5 2003. Jadi, idrop, Teungku Malik ngon Teungku Doktor Zaini nyan lagée idrop sindikat keudeh. Seubeutôi jih nyan ka meulanggar ngon huköm internasional, meulanggar ngon huköm nanggroe Sweden. Meulanggar deungon huköm Skandinavia, Skandinavia lah, persatuan Skandinavia. Pakon, persoalan politik hanjeuet dipeuteupat oleh nanggroe Uni Eropa, oleh nanggroe Skandinavia. Dan di dalam jih na Sweden, Denmark, Finlandia, dan Norway. Teutapi kareuna teungku nyoe dua hana muphom huköm internasional dan hana geuteupeue pakriban nyang geukheun politik hanjeuet dipersoalkan lé tingkat nanggroe dan internasional itideh, akhé jih ka kheueh geujak teurimong sayam 10.000 harga bansa dan harga pimpinan negara. Pajan idrop nyan? Tanggal 13 Juni. Meunyoe tari 19 Ke-13 berarti ka lom trok sibuleuen dipeugah perang di Aceh kan? Apakah ni drop? Karena tekanan dan desakan melalui sebetulnya secara hukum negara hana drop nyan gara-gara sidroe jaksa bangai Suaiden ngon sidroe polisi bangai nyang kerja saban ngon sipa-i. Seperti ateueh nan negara nyan jeuet tatuntut jih. Lôn mé pengacara internasional untuk tatuntut, tapeurayeuk peukara lah. Supaya nyang watée drop teungku dua droe nyoe bèk tasebut nan, supaya nyan nyang jeuet tatuntut di mahkamah internasional phon melanggar dengan hukum di negara Sweden, persoalan politik han jeuet imé bak mahkamah dan han jeuet pelakukan tindakan penangkapan lagée nyan. Nyang keudua kan warga negara idéh. Dasar jih peue? Di polisi nyan dan di jaksa pungo nyan nyoe keu lôn. Payah tatuntut dan payah tamé bak mahkamah internasional bila peureulée nyan ateueh nan negara. Tapi karena ureuëng nyoe kon peujuang, kon patriotisme, kon lagée ka keunan Kasmau watée drop di Indonesia, duek Jakarta jeuet keu alat politik internasional bagi perjuangan Fretilin, sehingga merdeka awaknyan gara-gara drop keunan Kasmau nyan menjadi isu internasional. Sebetulnya ureuëng nyan Dam Sangkira geuduek mantong lam penjara, tapeugah keu isu internasional di luwa geutanyoe, tatuntut Sweden karena dilanggar hukum-hukum internasional, dilanggar hukum droe keudroe karena persoalan politik han jeuet dimé bak persoalan penangkapan lagée nyan. Lagée drop sidroe sindikat nyan marwah bangsa, simbol pemerintah geutanyoe sah. Dan kronologi ureuëng nyoe tinggai di Eropa karena persoalan suaka politik internasional yang dilindungi sehingga dia kewarganegaraan, citizen of Sweden. Tapi karena ureuëng nyoe buta hukum, ka keuh geujak teurimong 10 ribée US, ya sayam. Nyan han jeuet. Jeuet tatuntut meu-10 triliun pih jeuet. Tapi karena nyoe hana muphom, nyoe keuh meucawa akhé jih jak meunjarah wilayah tinggi. Maka peue tapeugah nyan lom. Nyoe takeu apa bangai mama nyang awak seutôt nyan beungéh kan. Nah, ka meunan. Jadi na lom jak peugah uroe nyoe nyang peumimpin awak kamoe, na lom meunyoe peumimpin deungon peugleh itong ék jiji pajoh ék, nyan sidum pungo. Watée tapeutupat treuk, geutanyoe kan ka treuk keu pribadi. Bagaimana cara peumimpin? Peue jih peumimpin? Sedangkan peumimpin nyan ka dilanggar hukum negara, jeuet takheun peumimpin lom. Icok jabatan nyan, itiek lam paya, jeuet takheun peumimpin lom. Hah? Sampoe man, peue tra peumimpin? Peue jih peumimpin? Uroe nyoe di Aceh hana peumimpin, nyang na peunjajah dan lamiet jih. Pane na peumimpin? Peue tra dasar peumimpin? Ulil amri nyan peue tra? Hah? Kiban nyang geukheun syarat-syarat menjadi peumimpin? Nyan nyoe tapeutupat peukara ulama dan ustaz kiban cara? Peue tra kriteria ulama? Peue tra kriteria ustaz? Peue tra kriteria sidroe teungku? Bèk ban na pesantren brôk saboh na ureueng ka tapeugah jih ulama. Itu peue politik dan sapeue tan tiep uroe cum-cum jaroe Jawa kana ijok pesantren brôk saboh. Meunan tapeugah ulama. Nyoe kan cukup kreueh tapeugah. Nyoe keuh sinoe nyoe politik sipa-i dirangkul ureueng-ureueng nyan, nyan jih keu tameng jih. Sehingga perjuangan di Aceh nyan menghambat. Dihambat perjuangan, terhalang perjuangan dan menjadi parasit perjuangan. Karena hana lé lah ulée geubèk lé tapeugah cita-cita, meutingai pih tan. Meuteupeue pih tan, peue tra Aceh merdeka nyan. Hah? Nyang na meuteuga-teuga peulara janggut, peulara nyoe peulara jih dan ureueng Aceh mati-mati keudeh bèk hana bela, bèk mati pesantren jih. Nyoe kan ka kreueh tapeugah haba. Nyang peue tra uroe nyoe, karena fanatik buta nyang itanong bak bangsa masyarakat awam nyan, payah tapeugleh uroe nyoe, nyoe peunyakét nyang paleng rayeuk sebenarnya jih, peunyakét fanatik buta nyoe. Nyang peukeuramat hana, nyang hana tapatut tapeukeuramat. Na ulama geutanyoe nyang mat parang, nyang mat peudeueng geutem jok darah nyoe, nyan nyang geukheun ulama warasatul anbiya nyang geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar untuk geupeujak fisabilillah jihad dan syahid. Ketika teungku dan ulama nyoe, nyoe na kriteria api nyan. Hah? Hah? Meunyoe geupeujak fisabilillah, watée geupeujak geukheun jihad, watée maté geukheun syahid, untuk geutegak nyan barô tahoreumat. Ma meunyoe kiban cara tahoreumat, ipeusijuek, peue, ipeudong rumoh sakét barô, ka trok ka nyan ngon sipa-i, ngon polisi, ngon teuntra ka meugiek-giek nan. Tapeugah nyan ulama? Hah? Hai kheun umara, hai teungku, peue tra umara? Umara peunjajah, kon umara bangsa Aceh. Karena kai sokongkol lé jih ngon polisi, teuntra, sipa-i, dia jak peudong rumoh sakét jih. Harus deungon aturan jih. Mai kai jok amplop, kai jok moto brôk saboh. Tapeugah ulama. Ulama nyan alim arti jih. Alim nyan peue? Ureueng na ileumèe, ileumèe peue? Ileumèe agama. Ileumèe agama nyan peue tujuan jih? Untuk geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, untuk peugisa adelat Allah. Ketika nyan han jeuet peujak dan han jeuet peujak tu, peue tra? Berarti alat tamong udép. Ketika alat nyan ka dingoe lé peunjajah, soe takheun jih? Jih tapeugah ulama. Pakon tak sampai 78 thon sipa-i jih dong? Kadang-kadang ipeulara nyoe. Nyoe geukheun penelitian dan kajian dan riset penelitian tentang perjuangan ikheun. How to know about the strategy of kolonial. Jadi tanyoe harôh peureulée tateupeue tanyoe. Uroe nyoe wali hantom pernah geuungkapkan tanyoe. Pakon ka itimoh dalam pikeran lôn? Karena tanyoe na utak di kan, tateumikir kan. Mandum manusia nyoe harôh teupike. Uroe nyoe di Aceh hana lé peumikir. Nyang na cit lamiet na. Kiban apa na teumikir lom? Buku-buku goe baca. Ipeungeut aneuk miet, contoh dosen atau dosen di Unsyiah maksud, di universitas. Lôn peugah bagah-bagah, cukup lôn harôh lôn peugah lôn. Ijih hana dipikir sapeue. Watée peugét karya ilmiah jih hana taceplak ikheun copy paste, mendapatkanlah titel atau degree jih. Peugét S1, S2, sampai master, sampai doktor. Kan ata geutanyoe, keu ata Aceh, ata gob. Dan jih karya ilmiah jih hana untông keu bansa Aceh, hana untông keu negara Aceh, untông keu nanggroe sipa-i. Jeuet keu peugah profesor Aceh. Profesor Jawa beutôi. Maka lôn tentang kan, meunyoe secara pribadi kabeh lôn tentang. Tapi untuk umum tadebat sigoe ngon awak karya ilmiah sipa-i nyan kiban. Kiban nyang geukheun tipikal Aceh Merdeka lagée model lôn peugah ba nyoe, kon sombong, nyak tadebat ngon awak nyan nyang peutheun Indonesia tadi. Beudasarkah ka peutheun Indonesia takheun? Pat lahé kah? Beutôi di Meureudu. Profesor pat kacok di Unsyiah. Pakiban kah kacok profesor? Nyoe, nyoe, nyoe tatanyong. Beudasarkah ka bantu Indonesia? Ci ka show bak lôn siat, ci ka peudeuh siat bak lôn. Dasar hukum peue sebagai Indonesia nyan jeuet tinggai di Aceh? Ci peugah that. Legalitas jih peue? Legal standing jih peue? Hai ni tok sot. Karena awaknyan nanggroe barô nyang itamong nanggroe geutanyoe nyang ka tuha, nyang ka meuribèe thôn. Ampôn. Ureueng nyoe hana soe peugah ata nyan lé, kan hana jiteupeue. Padahai hana jiteupeue aman. Dari mulai lahé nyang rahim mai sampai maté, hana urusan ngon Aceh jih, urusan Indonesia. Meunan ilée leubeh kureueng. Tetap semangat dan istiqamah. Gèt, Teungku Balon. Teuma bak nyoe, aneuk Batèe Itam, kiban tanggapan-tanggapan nyang ka geupeugah lé Bang Fadlon. Jeuet neukeumbangkan beu. Kadang-kadang pih na rakan-rakan nyang yue beu pat, na padum droe. Dan rakan-rakan laén kan? Nyang meunan. Tulông laju Teungku Batèe Itam. Gèt, Yang Mulia. Tapi nyang geupeugah sampaikan lé, geubeutôi lé agama Allah nyan hana meugeusé. Kenapa kon? Uroe tanyoe mandum-mandum tarasa uroe nyoe. Umu geutanyoe mungkin ka padub-padub ka. Mungkin dah tu'oh mulai 18 thôn ka seulama perdamaian. Inoe tarasa kiban, peue keu peumimpin nyang uroe nyoe peureulèe keu tanyoe, peureulèe keu agama, peureulèe keu bansa, beuteudong di Allah, beuseuleusoe, beugèt, beujroh, beusahé peugah lam nanggroe. Tapi uroe nyoe na geujalankan lagèe peurintah-peurintah wali, lagèe peurintah-peurintah peumimpin. Jadi uroe nyoe hana, jadi mandum-mandum geujalan ata gob. Hana geujalankan ata droe geuh. Jadi kan taneuk peugah uroe nyoe nyan peumimpin tanyoe. Na seujarah nyan contoh-contoh peumimpin. Maka uroe nyoe tanyoe beusadar, beutateupeue uroe nyoe. Sayang keu aneuk-aneuk cucoe tanyoe singoh. Bèk sampoe geutanyoe uroe nyoe ka anco. Bèk sampoe aneuk-aneuk geutanyoe singoh anco. Cucoe-cucoe tanyoe anco. Na rasa tanggong jaweueb geutanyoe. Nyoe sagai. Nyoe bak lôn. Jadi uroe nyoe tasadar, tateubuka pintoe até, beuteubuka mata. Bèk lo, bèk buta, dan bèk buta até nyan ban. Jadi seutôt lagèe rauh indatu teuh. Lagèe nèk-nèk geutanyoe geujak buet beukon. Pakon seujarah uroe nyoe meungatakan, ka geukeubah bahwa nanggroe geutanyoe, neugara geutanyoe, nanggroe Aceh nyoe neugara, ka geukeubah ubasai. Apabila tapeugah uroe nyoe, Indonesia Jawa nyan uroe nyoe, memang beutôi-beutôi jih na jipeudong di Allah, beutôi-beutôi uroe nyoe syedara jih geutanyoe bansa Aceh. Hana jipo geutanyoe, lagèe jipo bui, hana jak teuk rumoh geutanyoe, hana jielanya geutanyoe. Nyoe mandum-mandum rata-rata umu geutanyoe mungken ka 40, 40 sekian atau 50 ka. Lagèe ayah uroe nyoe, Ayah Hasyim. Jadi uroe nyoe tateupeue, mungken bah hana geupeugah, tateupeue. Maka nyang disayangkan uroe nyoe, bèk sampoe rhot bak aneuk-aneuk tanyoe uroe nyoe, bak cucoe-cucoe tanyoe uroe nyoe. Maka uroe nyoe tanyoe tateupeue, deukatlah, putôhlah. Peugah bak syedara-syedara tanyoe, peugah bak rakan-rakan tanyoe. Kiban jalan keuluwa jih. Nyoe kheueh. Maka nyoe Allah ka geupeutrang até geutanyoe, Dan ka geupeugah nyan ureuëng jak jalan-jalan nyang gét, ureuëng nyang jak jalan-jalan nyang gét nyan ureuëng-ureuëng teupiléh, geupiléh lé Allah. Maka Allah geupeugét syeuruga ngon nuraka. Man pakon geupeugét nuraka, geupeugét syeuruga mandum. Geupeulop lam syeuruga mandum teuh. Ha, inilah nyang tanyoe peugah, nyang tanyoe pahami uroe nyoe. Jadi, tulông seutôt nyang beutôi, seutôt nyang beutôi, nyang salah, bèk neuseutôt. Nyan ban nyoe bak lôn. Di na keureubeuen bansa Aceh uroe nyoe? Na tanggong jaweueb awak Aceh? Di na rumoh uroe nyoe, meumanyét ureuëng chik teuh uroe nyoe hana meupat. Tapi, pakon? Nyang beuna jiteupeue uroe nyoe, peujuangan uroe nyoe, peujuangan uroe nyoe nyang ka jiduek keu gubernur, nyang ka jiduek bupati, nyang ka jiduek keu dewan. Uroe nyoe gendara bansa Aceh uroe nyoe. Tapi uroe nyoe na jieu tanyoe. Aneuk-aneuk syuhada, rumoh mantong, lapangan keureuja hana meupat lom tanyoe. Pakon? Karena awak jih ka sapeue kheun ngon awaknyan. Ka sapeue kheun. Hana jipatéh lé geutanyoe. Ka saban ideologi jih, utak jih ka saban awak jih mandum. Maka geupeugah lé wali, hareuem bansa Aceh dan peujuangan uroe nyoe geuteurimong peurintah. Nyoe keuh bak bansa droe bèk geuteurimong. Nyoe keuh sabab nyang beutasadari uroe nyoe. Nyoe keuh sabab. Meunyoe awaknyan. Lagi meutamonglah ideologi-ideologi gob. Ideologi-ideologi Belanda, ideologi-ideologi Jawa, ideologi-ideologi kafé ateueh ulèe tanyoe utak-utak tanyoe. Tanyoe uroe nyoe hana tateupeue lé. Ka kuto. Ha, keu madah-madah meunan teuma. Maka tulonglah uroe nyoe adu-adu lôn, reuncik-reuncik lôn nyang na tateupeue uroe nyoe. Beusaboh droe maka geupeugah lé wali, udeb beusari maté beusajan sikrek kapan saboh corona beusaban-saban uroe nyoe tateumiki. Keu agama, keu nanggroe, keu uroe nyoe keu bansa, keu aneuk-aneuk tanyoe, keu cuco-cuco tanyoe teuka. Bertanggung jawab. Nyan bagi ureuëng-ureuëng peujuangan. Dan juga bisalah ureuëng bansa, bansa Aceh uroe nyoe. Maka tanyoe ureuëng peujuangan cerminlah pada bansa-bansa geutanyoe uroe nyoe. Maka beujroh tanyoe, beugét geutanyoe. Peubuet lagèe buet geupeugah lé nèk-nèk tanyoe, lé indatu geutanyoe. Nyang keu inan lagèe padong gét teurimong maté leubeh teurimong kon. Tateupeue mandum uroe nyoe. Tarasa keudroe teuh, tapahami keudroe teuh, putra nyang kana uroe nyoe. Putra, iban ka. Nyoe nyang disayangkan. Meusaboh pabrik, PLN mantong uroe nyoe, listrik mantong susah. Bèk lé tapeugah lapangan keureuja. Tamat sikula dum kiban. Tamat SMA, kuliah S1, S2 putra jak. Ipat putra. Bak dapu arang, bak dapu bata keureuja. Nyoe. Padahai hasil bumi uroe nyoe cukôp jai nanggroe Aceh. Nèk geutanyoe ipat bak Monas sumbang kiban. Geubloe kapai-kapai nyang ban syedara. Tapi ilanya dalam uroe nyoe. Jipeungeut dalam uroe nyoe. Na sadar deh. Maka bak lôn, nyoe bak lôn. Ék nan geusagai leubeh nyang kureueng. Lakèe meu'ah. Piôh Teungku Armaini. Nyan ban. Minal aidin wal faidin. Peue na kabar beurita? Nah, neutulông peusampoe di droeneuh. Kabar beurita, ya Hasyim, nyang Teungku Beni kan, nyoe bak room seublah kan. Nyan nyoe na, ya, ya. Hana, nyoe jeuet keu beutrang beu kan. Nyang meunan. Ya, beutôi. Beutôi, beutôi. Nyan payah neupeutrang Teungku Beni. Payah neupeutrang. Beutôi, ya Hasyim. Geutanyoe kon ureuëng nyang peudeupat-peudeupat haba. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyoe nyang ka tapeubuet, nyang ka tapeulaku, nyoe nyang ka keujadian, nyoe buta ka mandum nyoe. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyoe nyang peureulée tabahas. Pai tapeudepat di kumi nyan. Pulang busoe-busoe dho, tapeudepat busoe dho. Bai jak uroe keudeh. Hai Teungku Apek, droe geuh meunyo ka taping iyup. Ka. Ha, nyan ka pike-pike, watée ka peugah haba ka kalon ureuëng. Ha, ka peulajari lé teuntang ureuëng teuseubut. Ha, jadi menyangkut lagée ka peugah lôn narapidana, mungkin barô geuteupeue lôn narapidana. Ha, mungkin ureuëng laén mungkin ka hék jiteupeue. Mungkin droe geuh barô geuteupeue. Hana peureumeun nyang lapék nyang mana deh. Kan, ilôn sayang ku keu bansa, keu sesama bansa. Ya, jadi watée meunan cit ureuëng geupeugah haba, ureuëng peugah haba, geupeulajari lé bahasa teuseubut. Nyan, idroe geuh meunan cit Bang Falun hana geuturi. Jadi pelajari lé dan bahasa gobnyan nyang geupeuteubiet simak beugét-gét. Jadi meunyoe pajoh eungkôt masin ngon terasi nyan sabe-sabe tiep uroe, tiep uroe, tiep uroe, ka nyan hampah pikeran. Leubeh gét poding-poding ilée. Nah, ban. Jadi makanan gizi bacut dalam utak. Jadi bungkung. Abang Tony, ni UA pineung-pineung 17 Agustus, peugah ngat glu awak pineung. Dia harus pahami deh. Tambah-tambah mak bini. Ni jot talo-talo. Tajam dah, Kak. Alah, alah, jiôh meunyoe toe kutampa pingkom laneuheun keunan. Mana memberang upu habis. Siapa ipeugah Teungku Fadlun geupoh Teungku ka meurapu jih yub cero. Aleh ka sakét urang peuduek di hom. Tapi Teungku Apek galak, galak geudeungoe. Cuman cara geupahami ideologi Aceh Merdeka na muphom kan? Jadi Apek, jadi droe kon Teungku Apek kon, droe keuh hana that ka teuoh lôn. Hana that ka teuoh. Dan ka pelajari beutôi-beutôi lé. Jadi watée ka peugah haba seulamat, lôn hana galak menyerang pribadi siapa pun. Tapi meunyoe droe keuh memang ka hina lôn, ka kheun keu lôn, ka pike-pike lé. Meunyoe kah ka neuk muprang ngon lôn, siap kah? Nyoe nyang harôh kapahami lé. Jadi bék ka cit, bék ka meu'en propaganda. Kontra intelijen. Propaganda nyan bék ka meu'en ikah, payah ka jak sikula lé keunan. Ka meusagoe. Anseb nyang paket C inan. Sipa, sipa, sipa. Balong lé wali uroe jih. Nyan ka meusagoe, ka meusagoe. Ka meusagoe. Jadi, bék ka peugah lôn aneuk buah Irwandi. Ya, dikah hana keuturi lôn. Ilôn meunyoe sama bangsa, sibarang gasoe kumeungon. Ya, jadi bék ka ba fitnah. Ya kon, hai ka theun teuk. Ya kon, hai beni yo, hai ka theun teuk. Kon ku arah-arah droe ku ilôn. Pike-pike watée peugah haba. Beuprofesional bacut. Pajoh eungkôt-eungkôt ié sigoe-goe. Bang Fadlun hana ituri ya, ya peugah haba geurek sapeue. Pike ya pasam ngeunteut. Kon meunan, tapi peugah haba geusimak beugöt-göt. Teungku Apek, na gai, Teungku Apek. Pek gai, pek gai. Ha, ya, pek gai. Nyoe tapeugah haba beugöt, Teungku Apek. Nyoe hana dawa-dawa, bék dawa. Nyoe rum ureueng tuha ka. Ha, nyoe rum ureueng tuha. Peulom lam rangka uroe raya, Teungku Apek, beuh. Ha, taduek tapeugah haba. Ha, pek gai droe Teungku Apek, beuh. Ha. Oh, ka Teungku Apek. Allah. Teungku Apek meutuwah. Oh, ka. Apek lé Teungku Apek. Kadang jeuet keurah tanyoe kan. Insya Allah. Ha. Oh, ka geujak Teungku Apek ka. Mana rumah di? Leo ka geujak. Geuplueng ya. Geuplueng ya. Bang Benny. Lagèe tampa, awak nyan gubernur lagèe tampa. Awak tak lagèe pasal mampang ni Bang Benny. Kalau dah lagèe tampa. Ya, ka geuplueng kan lagèe tampa. Ka geuplueng Teungku Apek that na deuh. Hai kon, tapi hak geuh gobnyan untuk peugah haba kan, supaya mangat seimbang kan. Ya. Bèk dah geuti-geuti nah. Ha. Teungku Ibrahim, kiban droe Teungku Ibrahim. Ka jeuet neuteurimong ideologi Aceh Merdeka, atau neuék lagi nyoe, teuteupeu Teungku Ibrahim di droe teuh. Ha, neuék Teungku Ibrahim watèe. Ha, watèe. Ha, göt Teungku Ibrahim. Tapeugah haba beutôi meungoh malam nyoe. Terima kasih Teungku Ibrahim. Terima kasih. Ya. Hai meunoe kon peulaén, kadang na leupah su, nyoe talakée meu'ah Teungku Ibrahim ka, peue lom sama-sama Aceh teuh lam suasana buleuen uroe raya kan. Nyan. Gét, jroh, jroh. Ilôn kon peue nyang geuterangkan lé Teungku Fadlun atau dengan kata lain Agam Taubah, nyan cit ka itamong ulée mandum. Alhamdulillah. Dan lôn na kusimak-simak perkataan gobnyan bak rum-rum laén na kusimak-simak. Na kusimak-simak. Jadi, pemikiran gobnyan nyan dilôb lam pikeran lôn nyoe bak kukaji-kaji secara ilmiah akai ngon sejarah dilôb. Hana meuleset, meubacut lagée sejarah-sejarah indatu tanyoe jameun geupeujuang. Jadi, dilôb. Alhamdulillah. Jadi, lôn mantong na peurtanyaan, tapi nyoe geutem jaweueb. Jeuet, mantong na peurtanyaan. Jeuet, jeuet. Jeuet. Nyang beutôi-beutôi peurtanyaan, jeuet. Neusilakan, apa salah. Mandum jeuet jaweueb. Nyang teumayang geuyue na peue-peue. Jadi, linoe, saboh peurtanyaan lôn bak Teungku Fadlun. Kiban cara hasil-hasil nyang bumoe di Aceh, kiban cara bék jeuet dikelola lé pusat keudeh. Dan peue langkah-langkah bagi pemimpin-pemimpin nyang ka dimeuhuköm ngon huköm Pancasila, peue langkah-langkah tanyoe sibagai rakyat biasa, peue langkah nyang tacok? Nyan aci geubri peunjelasan sigoe bak Teungku Fadlun. Ye, ye. Wah. Nah, neujaweueb laju di droeneuh, kiban, Yang Mulia. Jeuet, jeuet. Ya. Na peue, kru seumangat. Phon lé keu adoe lôn nyoe, Teungku Habaini, taqabbalallahu minna wa minkum. Ma uroe raya adoe, walaupun hana meupajoh timphan. Ma uroe raya adoe. Meunan cit nyoe saboh komando ka trok keu na rakan-rakan laén. Teungku Ibrahim, geutanyoe nyoe hai saboh dara teuh. Jadi hana dara dawa teuh. Arti jih, peue nyang geutanyong lé Teungku Ibrahim nyoe, seubeutôi jih siata geuteupeue, sengaja geutanyong, nyoe taulang-ulang lom nah. Hana, hana, Teungku, hana, hana. Ilôn le that akai droen. Hana, demi Allah lôn peugah nyoe beutôi. Beutôi. Nyoe keu ureueng gampông lôn, droen akai meusaboh badan. Hana, lôn tanyong lagèe nyoe mangat iteupeue, mangat iteupeue lé ureueng nyang hana muphom seujarah, mangat iteupeue lé bansa-bansa tanyoe idéh gampông di nanggroe, mangat iteupeue lé bansa-bansa tanyoe di luwa, mangat iteupeue. Jadi tanyoe bansa Aceh bèk lam teutindas sabe. Kan meunoe jih, ureueng laén akai ka iduek lam ulèe. Ureueng laén akai iduek lam ulèe, lam uta. Droeneuh bak badan iduek, bak babah iduek akai. Tateupeue. Cit jauh aju. Jadi, oke, meunoe, iji dalam kaedah nasib bansa Aceh dan hatra bansa Aceh soe-soe di dalam bumoe Aceh nyan, na dua boh nyang hanjeuet icok lé gob nyang peureulèe tapeuteupat. Phon dasar jih memang payah tapeuteubiet sistem dan huköm awaknyan dan meumandum ateueh nan sarong jaroe gaki awaknyan payah tapeuteubiet di Aceh nyan. Nyan secara dasar tujuan. Tetapi meunyoe takalon dari segi laén untuk taantisipasi nyan, apabila mahasiswa, santri, meumandum komponen bansa Aceh ateueh nan geupeugöt aksi, peu kheueh investor luwa nanggroe, peu kheueh investor dalam nanggroe, peu kheueh sipa-i keudroe, hana jicok nyan, jeuet taganggu ya sini. Tapi nyoe na keujadian bah hana. Nah, jadi dalam kaedah bèk sampai dimerajalela, dimududa dengan harta soha-soha ata bansa Aceh uroe nyoe, lagèe keujadian di Lhokseumawe. Hana jeuet beurangkap, hana jeuet tapeugah sapeue, nyan kan meumandum awaknyan ka deuh diseumiké lé awaknyan. Ban jipeutamong Exxon Mobil. Exxon Mobil nyan ata Amerika. Di Amerika likot jih na pertahanan keamanan nyang super power. Dikeureuja saban ngon sipa-i, cok atau bumoe Aceh. Bagaimana cara uroe nyoe geutanyoe meusti talawan awaknyan? Secara kekerasan dan secara peue mantong maksud jih sah. Tetapi kan hana daya dan upaya bagi bansa Aceh untuk geutalawan Exxon Mobil nyang ka ikeureuja saban ngon sipa-i watèe jameun Soeharto, cok, ya kan? Dari 71, 74 nyan, nyan sejarah konstruksi, hai konstruksi arti jih peugöt pabrik lé. Peuet thon baru lheueh peugöt pabrik. Ikheun nyan refinery, ikheun nyan. Jadi factory. Jadi dari 74 ke 2018, cok, na terjadi gangguan, na terjadi perlawanan oleh tentara wali. Tentara tanyoe, tentara bansa Aceh. Jadi nyan kan jeuet keu ancaman di dalam proses stabilisator dan instabilisator di Aceh nyan. Jadi, investasi nyang itamong nyan, awaknyan ka jiôh sigohlom jih ka lheueh diperhitungkan Teungku Ibrahim tentang keamanan, stabilitas, ekonomi, hukum. Jadi, oleh sipa-i sebagai penjajah dibi lhèe boh jaminan keu investor asing watèe itamong u Aceh nyan. Nyoe tapeugah Aceh lé teuh. Peu kheueh itamong u Papua, itamong bak nanggroe-nanggroe laén lagèe nyan cit nyan. Phon dibi lé keamanan secara secure dalam bahasa Inggris. Secure and safety first dalam bahasa Inggris. Keamanan adalah pihak yang paling muphon dipeutanggungjaweueb bak investor sehingga dijamin bahwa péng hana gadôh, jeuet tameudagang ngon nanggroe lôn. Ipeugah nanggroe jih nyan walaupun ata ureueng Aceh kan. Nyan phon ipeugah nyan jaminan keamanan. Keudua, jaminan ekonomi jih, péng jih. Untuk investor. Péng kah han gadôh, tanyoe taweuek hase. Walaupun nyang po ata geutanyoe, gob nyang weuek, hai Jawa weuek. Ipeuproh mandum kan. Hana ijok, ijok ureueng Aceh 3000 meunyoe geubloe péng nyan untuk gai bak pieng rukok lah. Ha, jadi jaminan nyang keulhèe peue? Ikheun jaminan regulasi, ikheun regulation bahasa Inggris. Rule of law jih, jaminan hukum jih. Ha, jadi lhèe boh nyan, nyan oleh mamandum nanggroe, pat mantong investor, ikheun investor nyan ureueng nyang investment, ureueng nyang kapitalis ikheun, nyang po modal. Nyan dijamin berdasarkan aturan-aturan internasional. Inan na eunteuk ikheun hukum arbitrase ikheun. Dan na ikheun, meunyoe bèk salah lôn bah, ICC ikheun, International Court Commercial ikheun. Nyan na hukum internasional. Ikheun ICC nyan, nyan diteken, nyan istilah bahasa rahasia jih NCNDE. Nyan nyoe bèk lôn peurunoe ekonomi, tapi lôn kon ahli ekonomi. Nah, di sinan na perjanjian antara dua boh nanggroe nyang itamong nyan. Nyan ka lheueh diprotek lé awak nyang mandum. Contoh lôn peugah, Lhokseumawe nyan kan 500 meter radius jih nyan jaga TNI kan. Di dalam jih na jaga keamanan dalam nyang satpam-satpam nyan. Di secara satelit na jaga lé Amerika. Ha, man geutanyoe keu ureueng Aceh, ureueng po Aceh na teuntra, geutanyoe na nyoe na jih, peue nyang tapeugah strategi jih. Seubeutôi jih lôn lakèe ma, han jih lôn peugah bak HP nyoe. Lôn na ata nyan, na ileumèe nyan. Untuk taganggu bèk jih cok ata geutanyoe, tapi kon inoe. Ha, na saboh teumpat dekat kanun. Nyoe kon bah hana peureulèe tabuka ata nyan. Sabab peue-peue mantong nyang keujadian nyang ka leupah nyan, nyan geutanyoe hana peumikir baroe jih. Jadi, tanyoe harus taakui bahwa di dalam konteks perjuangan geutanyoe, maka pakon gagal, tanyoe tameurunoe dari kegagalan. Jeuet tacok taevaluasi, taevaluasi kegagalan nyan menjadi sebuah kekuatan dan ileumèe ukeue nyang penting bagi bansa Aceh dan generasi muda Aceh untuk tapeubibeuh nanggroe teuh melalui secara ileumèe, kon secara beungèh, kon secara emosional, kon secara sentimen. Maka geupeugah lé Wali hana cukup dengan sentimen kemerdekaan. Tanyoe peureulèe beuteudong jamaah untuk beulahé peumikir-peumikir nyang geukheun pimpinan revolusioner. Meunan, nyan secara taganggu pihak luwa, imeucok atra geutanyoe. Deungon ditreun mahasiswa, deungon ditreun santri, deungon geutreun teungku-teungku nyang beutôi-beutôi geutanggung jaweueb ngon gata. Han jeuet dicok Aceh nyan. Sabab na teujadi gangguan, karena di pulo uroe nyoe dunia ka canggih dengan information technology lagèe nyoe, IT. Dan di Aceh nyan dan na wartawan internasional nyan, CNN dari Amerika, na BBC dari London atau pih dari Inggris, macam na. Nyan, wartawan Belanda pih na di Aceh. Keupeue lôn peugah bak ureueng droen. Nah, jadi setiap perwakilan dunia nyang na di Jakarta nyan awaknyan na jurnalis droe. Cuman karena di Aceh uroe nyoe seungab, senyap dan tiarap, nyoe kheun lôn, nyoe kheun Wali geupeugah ka gabai, ka keuh seungab. Watèe icok boh pineung lé tupèe, hana soe meukheun meucuih pih. Meunan keuh lagèe manok ipajoh padé, nah, hana soe peurumeuen lé. Padé ka tinggai tika, ka habéh ipajoh lé manok. Meunan keuh Aceh nyan. Jadi, seudeh cit memang, watèe tapeugah ata nyoe, peue kheun geutanyoe? Oh, ôk-ôk saja inan. Nyang awak carông ôk-ôk pih hana ôk-ôk, watèe ta-ôk geutanyoe pih hana jeuet teurimong. Nyan geukheun sindrom bahasa Inggris. Na saboh peunyakét, peunyakét taeun nyoe kheun lôn. Tahu peunyakét taeun kan? Nyang baroesa ikheun pandemik ikheun. Pandemik. Pandemik nyan bahasa Inggris. Peunyakét teupeu. Ha, teupeu, teupeu kan meunyo lagèe ureueng meukurab, lagèe ureueng panoe. Ya, jadi uroe nyoe bagi ureueng Aceh han jeuet teurimong haba lôn nyang geukheun sindrom peunyakét taeun. Nyan ka fatwa lôn malam nyoe, beuh. Tuléh beugöt. Soe nyang hana göt deungoe haba lôn peugah watèe lôn peugah teuntang strategi, teuntang akidah peujuangan, teuntang neuduek nanggroe Aceh, nyang hana jideungoe nyan geukheun dalam utak jih kana peunyakét sindrom peunyakét keunong taun. Meunan nilai adoe, leubeh kureueng, oh, saboh treuk, oh, peukara peunjabat uroe nyoe, nyang pakriban cara tanyoe tapisahkan, nyan kon peunjabat seubeutôi jih, nyan peunyelenggara nanggroe sipa-i, mulai gubernur sampai keuchik, hai nan na kana DPR, kana peurangkat-peurangkat jih. Walaupun di kantô camat inan kana cit teungku-teungku geutanyoe nyang ka geukeureuja bak sipa-i. Hai ureueng peugati ureueng, peukuai kan kantor urusan agama, kan? Kan teungku MPU kan? MUI kan teungku-teungku cit kan? Kawa. Ha. Ha, kawa, kantor urusan agama, meunyoe bak kabupaten kheun MPU, Majelis Permusyawaratan Ulama. Jadi nyan teungku geutanyoe, tapi teungku nyan hana geuteupeue bahwa gobnyan nyan ka peutamong lam tong ék awaknyan, hana geuteupeue nyan. Nyang penting ibi gaji, ibi Honda brok saboh, ka habéh nyan. Ka lenyap geuh. Tapeugah Aceh Merdeka keu geutanyoe beungéh. Di sinoe meunurot lôn nyan kon teungku. Nyan payah takheun nyan, peue kheun tukang seumeubeuet. Sabab bèk lé tapeugah ulama, teungku keu ureueng nyang hana muphom nanggroe geucok. Nyan tapeugah aju ureueng nyan inan buet geuh. Peue nyan soe? Oh, hai, gurèe seumeubeuet. Payah taboh nan gurèe seumeubeuet mantong. Bèk lé tapeubloe-peubloe nan ulama, bèk lé peubloe-peubloe nan ustaz, bèk lé tapeubloe-peubloe nan nyang geupeukeuramat lé ureueng chik nèk indatu geutanyoe. Watèe muprang ngon Belanda jameun. Jadi, soe mantong uroe nyan, hai, soe nyan? Hai gurèe seumeubeuet. Nyan soe? Ketua yayasan. Pakon ka keu yayasan? Hai na pesantren nyan. Jadi, bèk ketua yayasan, bèk ureueng po dayah ka tapeugah ulama. Nyoe hanjeuet, sabab ulama nyan jih na nilai tersendiri nyang cukup suci geukheun sakral. Ôn treuk malam singoh tapeujeulaih peue makna ulama. Peue makna geukheun ustaz. Karena kiban nyang geukheun mujahidin, kiban nyang geukheun fisabilillah, kiban nyang geukheun nyan mandum nyoe payah peutrang bak bansa Aceh. Arti jih uroe nyoe, bèk bacut-bacut gurèe seumeubeuet, geubuet geuh nyang hanya sidroe gurèe untuk geupeubeuet aneuk miet ka tapeugah ulama. Nyoe salah, dimanfaatkan lé Indonesia, dingui ureueng-ureueng lagèe nyoe, sehingga masyarakat Aceh nyang mantong na fanatik buta nyoe, sehingga menghambat perjuangan. Sabab ureueng nyan hana geupeugah nyan lé. Meunyoe ureueng nyan uroe nyoe geupeugah lagèe tanyoe peugah, tanyoe wajéb seutôt ureueng nyan. Karena pakon? Iga nyan na ileumèe geuh, geumeubeuet tiep uroe, geubeuet, macam-macam geubeuet. Peue keu fikih, tasawuf, tauhid, macam-macam. Taseutôt keu nyan mantong. Peue seutôt lôn, lôn hana malém. Ha, tapi ureueng nyan pih geuiem droe cuma hanya sebagai gurèe seumeubeuet. Ha, hanya tukang, hai gurèe, arti jih guru. Ha, keu kiban taseutôt nyang sabab hana geupeudupat nanggroe, geupeudupat nyan kitab. Geupeudupat nyan, geupeubeuet aneuk bansa. Tapi keutika aneuk bansa nyan nyang ka carông nyan pih hana geupeugah ka lawan awaknyan. Karena droe ku kudidik meujeuet sidroe mujahidin. Jeuet sidroe teuntra Tuhan, teuntra Allah. Ha, tapi hana ata nyan. Hana lagèe jameun. Jadi nyoe nyang tapeugah nyoe kon keu pribadi. Nyoe tapeugah nyoe bahagian daripada kajian dan analisis. Pakon sampai sipa-i mantong jeuet tinggai di Aceh 78 thon. Awaknyan dipeulara ata nyan. Nyang diayomi, dilindungi, di peue nyang peureulèe teungku-teungku meunoe peue keu gurèe-gurèe seumeubeuet, bèk takheun teungku pih. Gurèe seumeubeuet mantong. Bèk tapeugah ulama, kiban tapeugah ulama nyang hana geupeujak amar ma'ruf nahi mungkar. Hana geulawan, sabab Jawa nyan ka gangga hai, watèe dihôi peusijuek hai peugeudong peue meuseu, rumoh sakét keu baroesa. Peue rumoh sakét pan? Peue rumoh sakét pan? Oh. Jadi geujak teungku-teungku nyan ngon sipa-i meukhém-khém inan, kiban tapeugah keu ulama. Nyang inan, hai gurèe beutôi, gurèe peue, hai gurèe seumeubeuet. Dan tetap tahargai, karena geupeubeuet aneuk bansa. Cuman pakiban kontribusi terhadap perjuangan, kontribusi arti jih sumbangsih bahasa Melayu. Ha, putra. Peue kheun harkat dan martabat nyang geujok terhadap perjuangan nyoe kan peureulèe takoreksi cit di geutanyoe. Oh, man droeneuh peue ka yue that droeneuh? Nyan, nyan ka ipeupa ba, nyan ka lagèe nyan. Jadi tanyoe nyoe kon beumakna uroe nyoe penyelenggara sipa-i nyang na di Aceh nyan jaroe, di Aceh nyan jaroe peureulèe takalon peue destination jih. Destination nyan peue tujuan jih, peue common goal jih. Peue tujuan bersama awaknyan. Peue meuipeukong Pancasila, berarti kon bansa Aceh jih. Cuman ureueng Aceh lahé di Aceh ipeukong ata gob, lagèe kheun wali. Peugah droe Islam, tapi huköm Islam hana ipeudong. Islam pribadi, kon Islam di meunanggroe. Uroe nyoe di Aceh nyan, Islam nyan persis lagèe Islam Melayu di Singapura. Sabab hana teupeudong, hana teupeudong huköm Islam geutanyoe, sabab di gob nanggroe Pancasila, nanggroe sekuler. Sedangkan sekuler makna jih, Nanggroe tidak berdasarkan agama. Agama dipisahkan dengan pemerintah. Agama dipisahkan dengan rakyat. Agama dipisah mandum rakyat. Nah, maka uroe nyoe, keupeue nyang galak awaknyan peugét, ketika hana talawan, peue teuma makna jih keunan? Berarti ka tunduk, berarti takluk, bahasa Melayu jih, berarti peue sujud, berarti peue menyerah. Peue teuma kalimat nyang paleng gét? Lawan. Ketika ka talawan, disinan deuh bahwa geutanyoe ureueng po. Watée icok itangen teuh talawan bak jaroe pencuri. Kan nyan, pakon nyan itanyong lé ureueng, pane icok itangen lôn? Man watée icok itangen bak jaroe teuh hana talawan, berarti ka ata jih lah. Man meupeulisi pih hana jak peutupat sabai teuh hana karu teuh. Nyan ikheun peue keuh delik aduan nyan di dalam hukum. Maka di dalam hukum nyan na persamaan hak, ikheun equality before the law. Jadi polisi hana jicok tindakan ketika geutanyoe hana merasa dirugikan. Ketika geutanyoe ka merasa dirugikan ka icok bak jaroe teuh, nyan polisi payah kalon dua hal lagi. Hal yang pertama, persamaan hukum. Arti jih equality before the law, ikheun lam bahasa Inggris. Nyoe di Aceh nyan meunan cit, ketika bansa Aceh hana dilawan lé, internasional hana jipeutupat Aceh nyan, walaupun ka diyohok lé ureueng geutanyoe luwa. Karena ureueng Aceh hana lé merasa bahwa ka icu, merasa gobnyan bagian daripada ureueng Indonesia. Meunan ilée Teungku Ibrahim, mudah-mudahan ileumé bagi lôn dan meunyoe jeuet keu ileumé neucok, meunyoe han jeuet bèk peumain-peumain droeneuh keu lôn, meusti lagée nyan lah. Hai nyoe lôn mayang. Astagfirullahaladzim. Nah, gét-gét Teungku Fadlun. Saboh manfaat keu lôn dan saboh ileumé keu lôn. Jroh Teungku Fadlun. Nyoe kursi di miyueb kursi untuk profesor kan? Profesor, doktor dari Unsyiah ka tasiapkan untuk berdebat malam nyoe. Cuma karena profesor hana hadir, kebetulan na gurée geutanyoe yang mulia Teungku Apek, ya. Ha, jadi hana mangat tentang gobnyan, di miyueb gobnyan, baya leupah watée keulai. Jadi Teungku Apek kan meulangkah watée, tadialog geutanyoe kan. Nyan kan, inoe na gurée-gurée mandum kan. Pokok jih beujeulaih malam nyoe, beuclear kan. Insya Allah Teungku Apek ben, Teungku Apek ben. Ya, nyoe Teungku Apek, bèk neulewat di miyueb mantong. Neu, Teungku Apek, tak? Bèk neulewat-lewat meunan mantong Teungku Apek. Dudoe aja biasa nyoe sama-sama Aceh tu. Tanikmati kemerdekaan nyoe na trép lé, insya Allah. Ya, kan? Ya, meugeutap pike sama-sama goe nyoe. Tapi Bang Beni, Bang Beni aci neuhôi Teungku Apek that. Sang masih ni babah Bang Beni. Nyan good. Lôn hana payah kuhôi. Ya, ban ada akun barang apa je lampung kerungkung je ilôn. Meunyo apabila meurusan ngon lôn. Bèk neupeutajam lé, Teungku Ben. Bèk neupeuyo lé, bèk neupeuyo keu neu, Teungku Apek. Iya. Ilôn kon ureueng peuyo ureueng, ayah Merdu. Dan nyang lôn peugah pih kubukan. Kon jak peuyo ureueng. Beujeuet gerakan, nang sifat lôn sagai. Hai, tanyoe jinoe sebagai aneuk-aneuk bangsa kon saling jok pendapat, saling musyawarah, saling diskusi. Ya, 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 ya. Nyoe jih beda dawa, dawa. Jadi ka dari bunoe ka, kan ka dari bunoe ka, watèe lôn peugah haba, lôn narapidana, narapidana ipeugah. Beutôi jih, kudeungoe kan. Memang di barô jiteupeue lôn narapidana. Barô jiteupeue. Di ureueng laén ka hék jiteupeue. Man, ai tanyong pakon, pakon rot narapidana, Teungku Beni. Ha? Barô jiteupeue jih. Ilôn hai jiteupeue nyan rumoh nyang keudua. Hai jiteupeue jih. Sigoe ka hék jiteupeue jih, barô jipeugah. Ha, empat na Habib. Habib Mahaga. Neumeulangkah watèe Habib. Nyan jroh that, nyoe pih narasumber paling luar biasa. Ha, neupiôh, neupiôh nyang mulia, meulangkah watèe nyoe riun ka lôn peutreun beuh. Nyan, meulangkah watèe. Na kursi saboh teuk keu droen. Sayang that, aduh, hana peuteumong bajôh timphan uroe raya. Oh, biasa dong tuah. Mungkin deungon droeneuh pajoh ka troh lôn cit. Ban lôn eu seunyum droeneuh mantong lôn ka seunang that. Sabab geutanyoe keumuliaan, peue kheun keuseunangan nyan kon meucéh taék peusawat Boeing 747 atau peusawat A38 atau Concorde. Keu lagèe nyan tanda keuseunangan nyan. Walaupun neupajoh bieng, neuteut bieng, neuruboh bieng, Teutapi meunyoe hana ikab ie jamok, meujamok tan neupoh neupruh jamok nyan ka seunang that. Jadi keuseunangan nyan kon kareuna na hotel 1000 boh kama. Jadi hana jinilai ata nyan. Maka kan keuseunangan nyan seubeutôi jih keubebasan geutanyoe nyang hana jeuet dihuköm lé gob. Geutanyoe bibeuet. Bang. Bang. Ha, kiban? Nyan kan, nyan bak seupôt nyan, nyan neuhon bang nyan. Alhamdulillah, jroh, jroh. Ha, neuhon kan? Ha, jadi watèe neuwoe keunan nyang hinan that lheueh ubieng teuk. Bereh, bereh, bereh. Luar biasa. Ha. Nyang meunyoe hana meukeuleutoh babah bèk tapiôh. Cocok, bang? Kadang-kadang yo teuh mabök bieng. Biasa nyang mabök bieng ureueng agam. Nyang boh bieng mabök lé ureueng inong kadang kan? Ha? Kadang na keuluwarga geupajoh bieng. Nyoe ceurita lucu bacut lah, bèk serius sabe kan lé. Jadi, nyang mabök-mabök bieng biasanya ureueng agam, nyang boh jih mabök bak ureueng inong. Ha, karena bieng nyang muboh kan. Jadi, watèe geupajoh bieng malam minggu nyan, kan. Ha. Jadi, kiban peue diskusi tateruskan lom. Kiban Teungku Ibrahim. Teruskan lah. Pai na peugah na saboh komando, ado saboh komando lé. Kiban ado? Kiban uroe raya. Oh, nyoe saboh komando. Malam singoh tabahas masalah mujahidin malam singoh. Nyoe Teungku saboh komando, neumeukalam Teungku. An. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faidin, meu'ah lahé deungon batén bak bandum nyang na disinoe. Amin. Pat mantong kadang bak tameukalam, bak tameuhaba, na silap deuh ka. Meurokon, uroe nyoe nyang ka tameurumpok lé, talakée meu'ah. Meunan cit Bang Fadlun. Kiban Bang, sehat? Alhamdulillah, sehat sabe. Pulon lôn deungoe haba droen, tamah seumangat lôn. Ya, jadi lôn sambong bacut nyoe. Ilôn sependapat lagée Bang Fadlun peugah, ulama MPU dan MUI yang bahwa dalam gerbang pemerintahan yang zalim uroe nyoe yang terjadi khusus di Aceh. Nyoe hana jak tapeugah lé keu Indonesia, nyang khusus inoe nyang na di Aceh. Terutama ilée nyang na inoe di Aceh Timu, bak teumpat lôn tinggai. Jadi uroe nyoe memang MUI nyoe memang ka zalim. Lôn kalon ka zalim inan. MPU meunan cit ka zalim lôn kalon di sinan. Peue sabab, peue alasan? Uroe nyoe pihak pemerintah, PJ Bupati melarangkan takbir uroe raya di Aceh Timu. Jadi, hanjeuet takbir. Jadi, uroe nyoe na ulama dalam intensi nyan dan na mangat tapeugah u muda keu lé ulama meunyoe inan. Ka tapeugah u muda inan, na. Jadi hana berkomen, hana meucok saboh sikap, hana bersuara. Berarti jih saat kafé di sinoe di Aceh melarang takbir, bak ulama nyan jeuet. Nyoe di sinoe nyang paleng zalim watée takalon inoe bak ulama-ulama MUI dan MPU di Aceh. Jadi uroe nyoe memang nyan terang-terangan terjadi uroe nyoe di Aceh Timur. Barogan dalam Covid, dalam Covid thon 2020 ngon thon 2021, mantong masa Covid, geutanyoe bansa Aceh, khusus di Aceh Timu, watée na pelarangan lé pihak kepolisi, di polisi dan agensi-agensi nyang laén, geutanyoe tetap talanjutkan takbir nyoe. Seluruh gampông, kecamatan na ba moto, peugöt aksi takbir geutanyoe. Jak aneuk-aneuk dayah treun bak bandum. Nah, lôn kalon uroe nyoe Covid di Aceh hana lé. Baroesa takbir uroe raya haji, takbir uroe raya puasa na. Talanjutkan takbiran malam uroe raya. Uroe raya haji baroesa watée na ipeuteubiet surat edaran dari PJ Bupati, uroe nyoe dari MUI nyoe hana bersuara sapeue, jeuet meunan-meunan. Berarti jih meunyoe kafé Yahudi peugah pelarangan, gobnyan pih jeuet, berarti sama cit kafé. Maka ilôn sepakat tentang hai MUI ataupun MPU inoe di Aceh. Memang awaknyan jaga gerbang pintu pemerintah nyang zalim inoe di Aceh. Ya, nyoe kon suara lôn mantong nyang ka bergebu di Aceh Timur. An ureueng dayah, aktivis bersuara cit. Ka padum boh media ka lheueh tapeuék lé geutanyoe. Peue seubab? Peue penyebab jih nyang hanjeuet takbir? Nyoe harus hati-hati geutanyoe ban-bandum uroe nyoe inoe di Aceh. Sai sikrek-krek agama nyang keuneuk lheueh inoe di Aceh adalah na larangan inoe di Aceh. Dan na nyang dukung untuk meureuloh agama inoe di Aceh. Nyoe nyang payah tabinahi uroe nyoe. Si meurangkasoe mantong. Nyang memang uroe nyoe untuk meureulohkan agama, beudôh fi sabilillah dak maté syahid. Kamoe di Aceh Timur uroe nyoe ka mulai lé tingkat untuk bersuara dari kamoe dengan media sosial, dengan media wartawan untuk bersuara lah tentang hai takbiran inoe di Aceh Timur. Karena uroe nyoe terjadi takbiran singoh hana kemungkinan Jumat hanjeuet jak lam 3 minggu sigoe u masjid. Lagée diklaim lé Palestin uroe jih. Hanjeuet jak Jumat bak Masjid Al-Aqsa. Singoh teujadi geutanyoe lagée nyan cit, sabab kana larangan seumayang hanjeuet lé rapat-rapat deungon saf dan hanjeuet seumayang beukumpulan di masjid. Watée teujadi di Masjid Baiturrahman watée lam Covid. Nyoe mantong tes coba. Jika geutanyoe hana bergerak, akan berlaku. Jika tanyoe bergerak, berarti jih han berlaku tanyoe. Maka sepakat lôn lagée Bang Fadlun peugah bunoe. Nyang bahwa kon tajak peugah keu ulama nyang beutôi-beutôi ulama. Meunyoe tingkat MPU dan MUI nyan memang ka zalim awaknyan inan. Dum nyoe hanjeuet dibersuara, hana jeuet ipeuduek suara, ipeugah nyan, nyan hak awaknyan teubeutôi jih, hak teguran awaknyan. Hana keupeue cit jak duek inan, keupeue cit jak peugah sama lembaga inan. Ya, paham na? Jadi meunyoe hai tingkat nyan hanjeuet dilakukan, berarti jih kana pajoh di sinan. Takbiran nyan hanjeuet inoe, jadi hana bersuara. Maka, uroe nyoe bandum lé geutanyoe bansigom Aceh, nyoe payah tabeudôh bersama. Meunyoe hana, agama ka dilheueh sikrek-krek inoe di Aceh. Terima kasih, Bang Fadlun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Göt, alhamdulillah. Teungku Hasyim, lakée izin, nyoe lôn bi tanggapan, kon tanggapan di lôn tamah mantong. Lôn perkuat peue nyang geupeugah lé adoe geutanyoe, saboh komando, mudah-mudahan beutôi-beutôi aset negara Aceh. Hai mandum di sinoe geutanyoe aset negara. Arti jih, setiap nyang peugah haba tentang negara, ya aset negara. Harta negara arti jih. Aset nyan bahasa Inggris. Jadi oke. Jeuet ah, Teungku Hasyim ah. Izin ah. Lanjutkan. Lanjut. Oke. Phon ilée na padum-padum boh alternatif ataupun indikasi ataupun indikator. Pakon pihak MUI hana geularang, hana geucegah dan hana geubela keupeuntengan Islam teumasuk takbir di Aceh Timu. Maksud nyoe kan tacok kajian nyoe. Nyoe kajian arti jih analisis. Analisis nyoe kalon teuntée beutôi. Bèk salah-salah nyoe analisis. Menurut analisa lôn, bahwa dites kes nyan, geukheun dites kiban kasus masalah nyan, peue na perlawanan hana bak bansa Aceh nyang 1000 persen Islam. Na perlawanan peue hana ilée, nyan saboh. Keudua, bargaining posisi kheun, bargaining position antara pihak Jakarta deungon Aceh nyoe pakiban nyang uroe nyoe nyang teungoh gabuk deungon pilkada nyang didominasi oleh awak PA, KPA dan seterusnya. Nyan dua boh. Nyang keulhèe, persoalan takbir nyan hanjeuet, jeuet dicok alih lé PJ nyan, deungon keuputusan PJ nyan, seubeutôi jih nyan kon pemimpin definitif, nyan nyang cita-cita penyelenggara sipa-i nyan. Karena jih nyan ureueng itu nyoe, dasar jih mantong ka salah. Di dalam nanggroe demokrasi hanjeuet tatunyok pemimpin. Pemimpin nyan harus tapiléh. Mapa keu 2 thon jih tunyok? Karena awaknyan keudroe memang nanggroe nyang meulawan aturan. Hai aturan droe peugah ilawan keudroe, memang pakriban cara ya peutupat hukum negara geutanyoe nyang kali punya lé jih. Ha, nyoe nyang keulhèe. Oh, jadi nyang keupeuet, di meu uroe nyoe Aceh nyan beutôi-beutôi ka 1000 persen dikuasai, nyan kan di test case keuh nyan. Jadi kesimpulan jih, peue nyang geuceurita lé Teungku Komando dan fakta di lapangan, nyoe saboh catatan hitam bagi bansa Aceh, sehingga nyang geukheun teungku-teungku dari ureuëng Aceh nyang ka geukeureuja saban di sinan, nyan hanya dipeubloe nan saja. Seubeutôi jih nyan kan tukang stempel payah tapeukheun. Meunyoe Teungku Hidayah bunoe payah tapeugah gurée seumeubeuet. Meunyoe sinan tukang stempel, karena pakon? Propaganda penjajah Indonesia terhadap teungku nyang dingui di kantor urusan agama, di MPU, atau nyang i luwa Aceh kheun MUI, sampai MPU provinsi, nyan hanya untuk mengalebui internasional. Pakon? Terkesan awaknyan mantong dingui tokoh-tokoh ulama nyang hana ego sektoral ikheun. Jadi kearifan lokal nyan diangkat di mata internasional untuk dipropaganda terhadap bangsa Aceh dan menjadi ancaman, ancaman peue? Ancaman Islam di Aceh, sehingga pemikir-pemikir Islam nyan hana lé nyang lawan kezaliman nyang geuceurita lé saboh komando, lé Teungku Samsuri bunoe, lé Pang Meulaboh. Jadi, peue nyang jeuet tacok kesimpulan dari kejadian nyan menjadi semacam penghinaan Islam. Nyang jeuet tacok kesimpulan, uroe nyoe bagi bansa Aceh mantong geumeuseutia karena Islam beutôi-beutôi Islam mukmin sejati nyang tunduk patuh di bawah perintah Allah, atau Islam hanya sebagai alat komersial politik sipa-i, hanya tunduk patuh di bawah penjajah Indonesia. Nyoe na dia irekam bahasa lôn nyang geudeungoe lé teungku nyan. Karena bèk sempat uroe nyoe Islam nyan menjadi alat antibiotik, watèe sakét ulèe geujak seumayang, watèe geupeudupat agama geupeugah Islam, tetapi mantong geudeungoe perintah ureueng zalim, pemerintah nyang zalim. Hah? Peue makna Islam ketika Islam nyan ka jeuet digila-gila dan dihina? Hah? Tapeugah droe geutanyoe sidroe manusia, tetapi ban dipok lé kaméng taplueng. Ipok lé kaméng taplueng. Man peue manusia nyan? Watèe dihina lé pemerintah nyang zalim nyan terhadap agama geutanyoe hana jeuet tapeugah, nyoe peue hi ka? Hah? Nyoe penghinaan. Nyoe hana jeuet ideungoe lé ureueng-ureueng nyang dukung jih. Maka uroe nyoe saboh catatan sejarah nyang peureulèe neubuka lam utak ureueng droen nyang deungoe 97 droe nyoe. Deungoe beugöt. Watèe jameun Kesultanan Islam Aceh dari thôn Malikul Saleh 1205 Masehi sampai berakhir kerajaan Aceh nyan. Nyan di nanggroe Aceh nyan na geukheun na mufti negara, na teupeue mufti negara? Ureueng peuteubiet fatwa terhadap kelangsungan syariat Islam di Aceh nyang geupeujak secara kafah, nyang hana diganggu gugat oleh bangsa Belanda laôt, sekalipun na dicuca lé Belanda siat. Tetapi geupeugah perlawanan, tapi mufti negara nyan, mufti negara nyan, nyan ureueng peuteupat persoalan Aceh tentang agama di Aceh, sekalipun raja jih geutegur lé ulama geutanyoe. Uroe nyoe na mufti hana lé. Pakriban cara ipeugah na syariat Islam di Aceh meunyoe kon memang ka ipasoe lam token bulut awaknyan mandum. Nyoe peureulèe neupaham lé ureueng droeneuh. Nanggroe hana wibawa, nanggroe Islam nyan ketika mufti negara hana. Uroe raya jih peugah singoh uroe raya Muhammadiyah, lusa Muhammad Ismail, teuka uroe raya NU. Hana jih saboh nanggroe lhèe goe uroe raya. Maka nanggroe nyan hana wibawa ketika hana terjadi, hana kekuatan mufti negara sinan. Nyang peuteupat agama dan ketentuan. Keputusan raja mantong payah tanyong bak ulama. Nyan Kesultanan Islam Aceh. Ha, ci jak sigoe-goe lé u keudeh u Brunei Darussalam. Pakriban ipeujak nyang Islam nyang kafah. Hana diganggu lé nanggroe dan huköm laén. Di Aceh nyan na huköm, dualisme huköm. Dan na kekuatan gob nyang hana takalon uroe nyoe nyang dikacau balau. Nyan mandum nyan dipeuancu lagèe geupeugah nufak ka Aceh nyan. Uroe nyoe tatanyong reuh bak teungku nyang bak gurèe-gurèe nyang seumeubeuet hidayah, lôn hana lôn kheun ulama sabab. Meunyoe meunurot lôn ulama nyan na kriteria jih. Gurèe-gurèe nyang po yayasan, nyang po dayah, dayah berarti yayasan. Sabab geukelola secara administrasi kan. Ha? Dan harus geulapor bak badan dayah lom. Bak dinas dayah di peue kheun di provinsi. Na dinas syariat. Sabab awaknyan dikelola inan secara identification ikheun. Ha, secara pembagian tipe-tipe dayah nyan. Nyan peulom nyoe ka ikelola secara sistematis, sistemik. Jadi, persoalan Aceh uroe nyoe adalah persoalan nyang paleng rayeuk nyang hana jeuet Tapeubiyeu meunan mantong banmandum ceurapée-ceurapée uroe nyoe, jak meududa ateueh marwah dan identitas bansa Aceh nyang hana jeulaih lé uroe nyoe gara-gara peunjajah. Jadi keusimpulan jih peue? Bansa Aceh wajéb lawan. Peue nyang talawan? Phon, karena memang Aceh nyan harta pusaka nyan indatu teuh. Keudua, agama nyan hanjeuet dia peujeuet-peujeuet lé bansa Belanda. Karena tanyoe hanjeuet tateurimong peurintah manusia terhadap agama. Nyang peukara agama adalah peurintah Allah nyang hanjeuet tateurimong. Akiban cara uroe nyoe, agama ipeujeuet-peujeuet laju keudroe gara-gara yo keu peurintah Jakarta. Hana yo lé keu Tuhan, ka yo keu Jawa. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, teutap seumangat dan istiqamah. Ya. Dia ada. Ya, Teungku Moskow. Ya, neubuka mic, neubuka mic, neumeukalam. Ya, peue na wacana-wacana, silakan. Terima kasih. Kehormatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam keu rakan-rakan, minal aidin wal faidin, bil khusus keu agama Allah, bil khusus keu host dan kawan-kawan. Peukara mukadimah lôn peusadeue bak ureuëng nyang teuleubeh awai. Ya, sepakat-sepakat mantong deungon na neupeugah lé ureuëng chik tanyoe bunoe bahwa memang mekanisme jih ka meunoe. Jadi untuk tapuwoe Aceh geumilang lom susah, tetapi mantong na cara dan sesuai deungon neupeugah lé Rasulullah, bak ujong akan neuwoe lom nanggroe Islam. Cuman uroe nyoe, nyoe jeulaih. Ka direuleuh, nyang reuleuh nyan adalah ureuëng droe-droe teuh bahwa lagée geupeugah bunoe kan, tapi lôn han teujeuet peugah bahwa ureuëng di dayah nyan hana beutôi. Tetapi le that, dinamika ka geuputa-puta filem, ka meuho, ka meupat, ka meusoe. Nyoe keuh nyoe uroe nyoe, tapi seubeuna jih bék lagée nyoe kan. Nyang jih wajéb lawan, wajéb lawan. Cuma oh geulawan ka u dalam. Jadi, peue na keu dari, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Na cara untuk tajih, untuk tapeudong atra nyoe, kiban cara ureuëng bék na keureubeuen. Makna jih meunoe, bék bacut-bacut peukara tabeuet beudé, bék meunan. Adakah jalan lain? Sabab neupeugah lé ureuëng tuha geutanyoe kan banyak jalan menuju Roma. Jadi, neubi pandangan abang untuk tatamong lam sistem nyan nanggroe tanyoe meuseujih, nyoe droeneuh lôn dan kawan-kawan mungken 10, 20 thon teuk ka teupet mata, soe peujak atra nyoe. Jadi, lagée haba bunoe, beumuwoe lom geumilang, karena Aceh pernah bergemilang. Jadi, meunan ilée seulapeh nyang mulia tulak kantong. Kiban nyang mulia Teungku Hasyim, jeuet langsong bi tambi tanggapan. Tanggapi laju, tanggapi laju, bang agama. Okey. Jroh, jroh, Teungku Moskow nyoe ka setiap lôn ék bak saboh teumpat pasti gobnyan aktif dan sangat inspiratif, inspirasi, inspiratif. Mudah-mudahan Teungku Moskow beujeuet keu aset nanggroe Aceh dan banmandum bansa Aceh nyoe beuneupeurcaya bahwa Aceh nyan adalah milik bangsa Aceh, walaupun sekalipun direupah dengan berbagai propaganda. Hanjeuet, meunyoe meuh teutap meuh walaupun tatiek lam paya. Ka meunan lé? Tapi meunyoe teumbaga dan tapeuduek lam peutoe beusôi teumbaga ijo. Jadi beuyakin droeneuh bahwa banmandum aneuk muda Aceh nyan ureuëng gagah-gagah that nan galak. Pat meujacok menteri, nyoe lôn bèk lôn jaweueb nyan lé tu. Pat meujacok duta tu. Pat meujacok menteri, pat meujacok gubernur nyan. Pat meujacok ureuëng rayeuk nyan, nyan kan peugöt nanggroe nyan tapeurayeuk droe kan sumprot. Meunyoe tanyoe tareupah gubernur nyan peusumprot droe dari watèe tapeutrön yub. Man ureuëng-ureuëng uroe nyoe nyang ka pungo keu gubernur jih, keu lamiet-lamiet jih, DPR jih, bupati jih, nyan ureuëng sumprot nyan. Toh, ata rayeuk ipeubuet droe na kheun. Mang jikok sayang keuh. Ha? Kon ta-eu meu'en meunyoe jeuet rhot naik leumo 2 ton. Ha, ta-eu kumi, ha, beurewok, ha, teupeu-teupeu, pokok jih yo ta-eu. Baik dalam kasoh. Ha? Ya. Ma watèe tapèh thom, thom, thom itu. Tapi bak keu nyang, kon beuthoe pih, beuthoe-thoe meunan. Meunyoe beuthoe jih lah tapeuduek keu peue kheun nyan, keu anchor kapai. Ha? Bèk iplueng kapai. Karena meunyoe beuthoe-thoe, tamong ie jih. Keu pipa jih, teupeu tahem keuratan. Jadi, poin jih nyang droeneuh teumanyong Teungku Moskow, nyan ditamong dalam kategori agenda, konsep, target, perjuangan. Di dalam nyan dibungkuh menjadi manajemen perjuangan. Uroe nyoe bék lé lagée cara awai. Di awai baroekon, geutanyoe muprang keudroe, neupeue keudroe, maté keudroe, muprang pura-pura maté asli bibi. Ha? Óh lheueh hana tatujan pat, pajan habéh prang, nyan hanjeuet cit. Ha, nyan geukheun nyan geutanyoe nyan iéleumé. Iéleumé nyan peungalaman. Peungalaman nyan guru terbesar bagi dalam kehidupan sidroe ureuëng. Jadi, peue-peue mantong nyang ka lheueh keujadian di Aceh nyoe beujeuet keu iéleumé ukeue. Sampai meuramah sabe nah. Jadi, peue nyang harôh tapeulaku? Pengkaderan bangsa Aceh melalui mental ideology of Aceh. Nyoe peunteng that. Sabab nyan hana ipeubloe bak supermarket, hana ipeubloe bak mall, hana ipeubloe bak jalan. Ha, deungon tameumarit-marit lagée nyoe, nyang gét neucok, nyang hana gét neuböh ata lôn. Sabab hana soe peugah lé ata nyoe. Karena uroe nyoe peumikir di Aceh hana lé. Peue geukheun peumikir keu lam bahasa Inggris wiseman ikheun. Ha? Peue tulisan jih? WISE, wiseman. Man ikheun. Ureuëng bijak, ureuëng bijak, ureuëng carông nyan hana lé di Aceh. Bèk neujak peugah profesor, doktor Jawa, jak peugah carông. Padahai carông jih. Ngon ureuëng NU, lôn kupiléh ureuëng NU. Pakon? Nyoe lôn bri contoh. Bah deungoe lé profesor Aceh. Nyak, hina pih jeuet hana peue-peue. Lôn peutanggung jaweueb saban. Meunyoe ureuëng NU 15 menit geuék, 15 geutreun, 15 menit geutreun, siteungoh jeuem ka leumak kuah. Hana teumampu. Ha, meunyoe meuseu ureuëng meulaôt, leubeh gét ureuëng meulaôt. Poh 3 beungoh geubeudôh, poh 7 beungoh geuwoe, hana teumampu, hana eungkôt. Meunyoe profesor beutara-tara taharap inan. Phon dipeungon ureuëng jih. Ipeurunoe ata gob meulahé tu nyan, keucuali memang trok hidayah Allah lagée tapeugah bunoe awai phon. Nyoe ka padum jeuem ka taduek nyoe. Ka lheueh lôn peugah bunoe. Mahasiswa Aceh, santri Aceh, nyan troh hidayah Allah nyan. Hana imeurunoe jih kiban untuk berjuang untuk Aceh, menjadi aktivis ikheun. Tetapi nyan hidayah Allah, ilham Allah. Troh keudroe, teumasok droeneuh Teungku Moskow, teumasok banmandum ureuëng-ureuëng nyang pike keupada Aceh. Nyoe hidayah Allah banmandum. Sabab awaknyan rata sagoe dipeumati nyan inspirasi tentang seumangat peujuangan Aceh nyan. Nyang ditôb, ditôb habéh. Ukuran meunyoe teuga that beureutoh. Nyan akan beureutoh jih keutika ka teuga that itôb. Nan teuoh droeneuh, lagée si kumbong ka teuga that neupasoe angén, beureutoh jih. Meunan cit Aceh singoh. Nyoe umpama. Analogi. Jadi meunyoe si kumbong, meunyoe kheun lôn bahasa Aceh si kumbong, hai balon. Balon kan bahasa Inggris nyan, balon. Jadi watée ipompa, sedangkan keukuatan jih cuma ubé boh u, ka neupompa ubé boh peue kheun nyan. Oh, peue kheun ubé bola raya beureutoh jih. Ha, cit keukuatan boh si kumbong ubé boh giri maksud. Nyan taka ubé boh bola maksud. Beureutoh. Meunan cit di Aceh nyan. Ketika tekanan-tekanan, ketika propaganda-propaganda, ketika ureuëng Aceh nyan ka terhina dan hina di nanggroe droe, hai geutheun lé, nyan neukalon nyan, dia akan menjadi semacam ikheun bom waktu. Arti jih, ureuëng Aceh watée hai geutheun lé, ka geuteusoe droe, nyoe hana keumah. Jadi gila-gila tu. Meu ureuëng Papua mantong hana itôh luweue pakai koteka, itém muprang. Pakon ureuëng Aceh mantong gagah-gagah. Ka bri jak peubangai lé parlok, lé parnai. Nyoe bai deungoe lé awak parlok, parnai yum nyoe, nyan sakét até geuh. Hana peue-peue, nyan deungoe. Kiban cara uroe nyoe trok ba jeurat ureuëng gampông jak peubloe hawa beuna modal ya, meujeuet keu bupati, keu gubernur. Ha, ipeugét cukong nyoe, cukong di daftar nyoe, daftar jih. Nyan mandum urusan nyan. Nyan peue nyan? Nyan transaksi cukong nyan. Nah, jadi cukong agen nyan ka berjalan di Aceh nyan. Nyan agen proyek, agen jabatan, agen nyoe, agen jih. Jadi Aceh nyan ka jeuet keu ikheun, peue kheun, maklar ikheun lam bahasa Belanda. Neuteupeue maklar kan? Ha, maklar bahasa Belanda, bahasa Inggris kheun broker. Jadi meunyoe kheun bahasa Cina cukong. Jadi di Aceh nyan hana lé udeb normal, ka udeb munafék mandum. Tapi kon mandum ureuëng Aceh nyang keureuja bak sipa-i dan pungo keu pangkat sipa-i nyan munafék. Baik-baik nang nam di beuna awak rekam. Nyang deungoe that deubeuh keu kheun geutanyoe munafék. Nyang itu kiban kon munafék man, lé meujanji hana itepati janji, lé dipeugah hana lagée peubuet. Óh lheueh nyan hana amanah, ka munafék. Nyan kan ciri-ciri munafék. Mandum pemerintah nyan, penjajah sipa-i nyan mandum ureuëng munafék. Walaupun ijak haji hana deungoe jijak haji nyan. Nyan munafék nyan. Haji munafék pada kheun. Ha, cukup jeulaih bahasa lôn kan? Na nyang hana muphom? Ha, nyang hana muphom jitanyong, peue dasar neukheun munafék nyan lôn peujeulaih. Phon iji dimeujanji hana teupat janji, hana amanah. Dan Hana lagée jipeugah jipeubuet. Nyoe keuh basa Meulayu, cakap tak serupa bikin. Nyan geukheun ciri-ciri, oh, peukara jih Jawa jih hana, haji komersial jih kheun. Nyan ya peudeuh-peudeuh jih Jawa jih. Ha, ya peudeuh-peudeuh na bi eumpeuen aneuk yatim na sidroe, peugah siribée. Nyan kan komersial mandum nyan. Uroe nyoe nyan mandum nyang keureuja bak Jawa nyan, nyang peugah dari partai lokal mandum nyan munafék. Munafék itam punggong. Hah? Na-na ipeuteupat, boh droe ipeuleumah, boh goe ipeukhém mandum. Hah? Nyang payah tapeugah nyan, nyan jadi sistem berjalan uroe nyoe, nyan sistem berjalan cara cukong-cukong. Cukong proyek, cukong, peukheun piléh nyoe piléh jih, nyan kan, ka sistem barter ikheun, peue ikheun barter, barter tadi. Hai ipula ilée, teungoh icipot boh. Noh? Hai, peuteubiet modal, hai, kajok modal lé keu kubé gubernur. Oke, modal untuk kujok proyek. Nyan peue nyan? Ka 78 tu. Nyan ka munafék. Kita peugah ka munafék. Meunyoe na nyang bantah, bantah saja inoe. Ha? Ataupun ini calon-calon gubernur Jawa, peuduek Aceh nyang bijéh Aceh. Ka jeulaih basa lôn, kan? Meunan Teungku Moskow, oh, peukara nyang droen tanyong nyan, droeneuh pasti neuteupeue neutanyong nyoe untuk lôn peujeulaih bak ureueng laén. Nyan neuteupeue nyang droen tanyong nyan. Ha, lôn kira cukup jeulaih, strategi bansa Aceh hanya saboh. Peue? Lawan deungon cara bendeng balong, ureueng Aceh ureueng carông. Lawan ngon doa, lawan ngon beurangkapeue, mandum. Nyan jih biasa nyang di dalam. Maka geuboh nan lé droe keu paduka nyang mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, Aceh Sumatra National Liberation Front. Nyan lawan arti jih. Liberation nyan pembebasan. Ketika geutanyoe ka tapeubeubaih droe teuh, nyan kheun ka lawan. Ha, nyan kan ileumèe-ileumèe ureueng carông nyang muphom Liberation Front. Ha, nyan garéh ikeue pembebasan jih. Ya, meunan Teungku Moskow, tetap semangat. Good, terima kasih, Abang. Terjawab sudah, berarti sepakat lagèe droen peugah bahwa ureueng-ureueng nyang keureuja bak Jawa nyan, ya, demikian. Tetapi meunyoe dalam sistem Aceh Merdeka, bahwa nyoe kon meunyan payah takheun tapak-tapak na keunong atau tipak-tipak na dalam sistem Aceh Merdeka, berarti perjuangan nyang ka neupeudong lé Paduka. Nyoe memang nyoe ka keureuja bak Jawa, ka lét jabatan, nyan na sumpah jameun ka. Cuma atra ka lagèe nyoe, berarti ya, itheun singoh watèe uroe pembalasan, sabab nyoe neupeutanggong jaweueb mandum. Mulai dari Mualem sampai nyang ureueng peutanggong jaweueb pang lakapang dum nyan. Nyan tanggong jaweueb mandum singoh. Uroe nyoe jeuet peusét-peusét boh ju, sabab ka hase awaknyan uroe nyoe adalah bahwa nyang dimiliki rumoh, tanoh, moto, lahan nyan atra-atra lam perjuangan mandum. Nyoe kon ureueng perjuangan nyan, pane na meurumpok. Jadi ka terjawab sudah bahwa lôn sepakat tentang hal lagèe nyan. Gèt, mungkin na rekan-rekan laén pat ayah. Gèt, Teungku Ratna, peue na nyang neukeuneuk meukalam, silakan buka mic. Nyan, silakan. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi keu jamaah mandum, lôn duek simak ilèe kana ban trok, jroh meunan, jeuet neumeukalam lé ureueng laén ilèe. Ya. Jeuet, jeuet, jeuet. Teungku Apek, Teungku Apek ni watèe hai. Nyoe droe hana, droe hana paih Teungku Apek. Ya, Teungku Apek na kursi mantong. Nyoe watèe Teungku Apek. Tadiskusi ka? Ya. Tadiskusi ka? Hai tanyoe nyoe ureueng tuha-tuha mandum inoe. Hana jih, ya. Hana beungèh-beungèh hai tanyoe. Meunan Teungku Apek beuh. Dai watèe beuh. Nyan. Nyan. Ya. Jroh, ha, ka. Lagèe nyan, tanyoe taduek tapeugah haba, peue dah, tameurugoe, tameujaga, tiep malam nyoe, ka. Ya, tameudoa bubagaih lahé Aceh Merdeka, ka. Ya, memang dalam perjuangan nyoe na rintangan, na halangan, ka. Jadi, ya, mita cara, mungkin na pemikiran bak droeneuh Teungku Apek, neucibi, solusi, ya, solusi untuk percepat nanggroe nyoe maséh kan. Ya, neubuka mic aju Teungku Apek. Nyang buet droe laju. Tempat dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, lôn peumulia keu wali nanggroe Teungku Agam Atta Allah, supaya beujeuet penyambung baru dari perjuangan nyoe. Jadi, yang pertama lôn ucapkan, tanyoe bak tateupeue bahwa struktur Aceh Merdeka dengan na perdamaiannya, maka yang pertama diatur strategi di Indonesia adalah dibubarkan struktur Aceh Merdeka.